Siseh, Rungtlang ah thawngin nan kut kan vun in tlaih ṭhan hna. Hika hin October thla nili zan cawnninga ni kum thong hnih le kum 20 le kum li zan zongah hi bantuk Rungtlang au thawngin i ton ṭhannak caan ṭha kan hmuh caah kan biakmi kan Pathian min kan thangṭhat. Amen. Hi tuzan hi hika hin guest speaker ah ECBC te ko ECBC an church chairman le an pastor Reverend Dr. Van Ni nih a vun kan ṭhutpi caah siapa le puzung na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha biahmaiṭhi bantuk le donnak in vun chim ta duak ka vun duh i US ram cu kan theih cio dih bantukin i manh hi cu a har bak. Atu lio hoi hna cu pastor te chinchin hi cu thlacam he zei he phunphun in humanitarian lei he zei he nan cawlcanghmi tampi um lai he cu karlak ah caan ngeih lo bu tein Rungtlang au thawng ah caan na vun kan pek caah na cungah a hleice in siavan na cung khan lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha donnak vun chim pah in lawmhnak bia vun chim ta duak kan vun duh. E tuzan hi kan chim lengmang bantuk Rungtlang au thawng cu atu ah CDF Hakha Sport Team of North America nih form mi a si i Sport Team of North America cu USA le Canada fonh in derhmi a si. Cu CDF Hakha Sport Team of North America chungah cun Hakha khua chung i khuasami lawngte vialte le cun atu mi e peng cun Zokhua peng kha vialte fonh in khan vun derhmi a si. Cu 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 a min ah CDF Hakha Council tiah vun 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 hman a si. Cucu CDF Hakha Council pi cu kannih CDF Sport Hakha Sport Team North America nih kan support mi a si timi te kha vun chim ta duak ka vun duh. Cun kan chimnak ruang cu bia kan vun chim tawn tikah khan Hakha lei hoih tuk in bia a chimmi kan lawh tawn caah a ruang cu hi Rungtlang au thawng hi Hakha kong deuh le Hakha mipi sin deuh ah deuh nih vun zoh le vun thliar i cun Hakha CDF kan fa nau le hriam aa tlaihmi caah vun cawlcanghmi bu a si caah khan kannih Hakha cu ti bantuk tete Hakha he kan biapi tuk. Hakha kan ṭhawn a hau ti bantuk kan vun chim tawn tikah khan kan hna chungah khan khat hin lo tein CNF, CNA zong siseh, cun CDF le PDF kan hawile dang vialte hna zong si hna seh, dohkalhnak in kan chimmi si loin kanmah le kan zawn te tu kha thazaang kan vun in pek i kanmah le kan zawn ca cio tu ah khan kan vun chim cu tawnmi a si timi te kha kan theihpiak hram ding khan vun nawl le vun chim hna ka vun duh i cun lai le siar zong khan vun kan bawm law cu lai le siar kan bawm kan tinak a ruang cu kan cawlcanghnak kha mipi motivation i tuahnak ca ding le kan ralkap ca zong motivate i tuahnak a si bantukin le kan thawng le kan pang kha kan theih deuh a si ahcun mi pakhat nu mi pakhat pa kha kan i fian deuh a si cu kan i fian deuh mi nih khan a tahchunhnak ah pekchanhnak lei in si zong siseh thlacamnak lei zong siseh vun campiak awk le vun theihpiak awk le vun theihpi awk kha a vun ṭhat deuh ca khan lai le siar te kha vun kan bawm tawn u law timi te kha zaangfah kan vun in nawl tawnmi hna si. Lai le siar te kha vun kan bawm tawn u law cun atu lio ah kan thawngpang a tawifel deuh in vun kan vun theih ding bantuk i vun chim ka ti le cu update atu lio kan sining tilim operation zong a kal cuahmah i ni 75 nak a si cang tu hi October ni li hi mu atu hi cu October ni li cu khi ka le khi zan khi va si ni 75 chung kha tilim operation biatak tein vun cawlcangh hnawh a si. CC hruainak in Chinland Council hruainak khan vun kal cuahmah si. CDF Chinland Council tang ummi CDF vialte hna zong kha biatak tein nunnak thap in raltuknak an kal. Cun CNA lila zong kha si hna seh ti khan biatak tein Tilim Operation Chapter 4 kha kalpi cuahmah si. Atu nizan zong ah bomb fak tuk in jet fighter pahnih an thlak hna i aa hliammi le nunnak a liammi te zong um ti kha kan rak theih i hika lei ramleng ummi lei in kan ngaihchia kan lung nuam lo ti pin khan zeihmanh kan tuahpiak khawhmi hna um lo caah. a um lo caah kaltakmi chungkhar rualchan vialte hna Bawipa tu nih in hnem ko hna seh timi te kha vun chim ta duak kan vun duh i cun atu ah kan chim lengmang bantuk in Rungtlang au thawng he atu he kan kalpi cuahmah mi cu the final barrel tiah kan au lengmang kan tei lai tukum cu ral tei kum siseh ti hi vun ti lengmang si. Kan nih zong khi atu i kan hnu le a vun i tarmi hmanthlak pi khi Rungtlang cu si. Rungtlang i ummi ralhrang cun Hakha kiangkap mi ralhrang vialte kha vun ṭhilh khawh nakhnga ca ding zeitindah thazaang kan lak le biatak tein mipi nih thazaang chuah in tukum hi cu teinak lam ah kal usih law biatak tein timhtuahnak ngei in a cu a caan cu a za vun tiah biatak tein nam ding khan timhtuahnak um ve. Cu rualrual in raltuknak paohpaoh ah khan CDF Hakha zong kha a si khawh chungin full arm in an lung an chuak piak an lut an chuak peng ko timi te kha vun chim ka duh i B4 zong in an i zan i bom thlakmi khan kan naupa ti zong nunnak an liam tak em cu te zong cu nunnak zong kha a liammi te khan um. Zei si zong ah ram le miphun caah nunnak an thap i upat kan pek hna. Pathian tu nih a kal takmi chungkhar tu kha vun Pathian tu nih in hnem ko hna seh timi te kha kha vial kha biahram domh bantukin biahmai ṭhin sau nawn tein ka vun chim i atu cu ka hin kan guest speaker le ah kan vun kal hmasa ko lai i ka hin Reverend Dr. Van Ni zong tunai ka biahmai ṭhi ka chim bantuk khan caan na ngeih lo tuk bu le caan har tuk ko bu ah ka hin Kawlram dawtnak he hi bantukin Rungtlang au thawng zongah media hme a ngan ne an ropui a pui lo ah ti si loin ram dawtnak te he na vun kan telpi ca le na caan na vun kan cheuh ca na cung lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun chim ta ka vun duh e. Cun atu cu nangmah nih chapter 1 kan ti ko lai cu dal khatnak bantukin kan mipi ca siseh tu dothlennak zong kum thum leng kan kal mi kong ah siseh nang nih review zong herh le kan tuah piak law a dal khatnak kha nang nih herh na ti ning khan caan vun hman ding khan siavan nangmah caan ka vun in pek. Ka lawm tuk hringhran. A hmasa bik ah thla ka van cam ta kho ma ka khat te. Siseh siseh kan i lawm. Okay. Bawipa kan i lawm nangmah nih hika kan nau le hna he lunglawm tein tonnak caan ṭha na kan pek. Kan dawtmi kan ram kan u kan nau vialte hna he Bawipa hmunkhat ah kan tuar innak hrawmṭinak Atu bantuk program te kan neih khawhmi kan i lawm. Nang nih kan hmang hram ko. Khamhtu Bawipa Khrih min lawng bochan buin thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Si, ka lawm hmasa bik ah kan nau le nan rianṭuannak kan upat tuk hna. A lawmh zong kan i lawm tuk ti te kha introduction ah van chim lo khawh a si lo. I nan cawlcangh ning hi kan kan rak hmuh peng ko tikah khin kan lunghmuih tuk ve. A ṭha bik in nan i zuam ti kha hmasa bik ah van chim ka van duhmi si le. Mah cun pahnihnak cu tuah kan dawtmi kan kan nau tampi rualchan cingla unau nunnak an liam. Kan tu kan fale hna ngaihchia mitthla in a ummi tampi zong kha hika hmun te hin upatnak kan in pek hna, na thla kan in campiak hna ti te kha van chim lo in kum kho lo. Kan siang hna lo nain kan fale tampi an nunnak liam cuahmah, thisen a luang cuahmah. Hi ka thinlung chungah a chuakmi pakhat cu Vietnam ral lio ah a cangmi pakhat Meilai experience an ti. C.S. Sounds nih theology a ṭialmi ah a chimmi cu an pa nih an nu an tlaihhremnak kong le a fanu te an tlaihhremnak kong le a hlei in a fapa te meithal in ka tampi an kah i a thisen a hong luang tuk tikah a nu kha a thisen nih a khuh i a nu tu kha a luat ee tiah. Asinain a nu tu cu a nung i a nung ko na a nu nun chung paohpaoh cu a fapa te kha a nunnak le a thisen kha a nu sinah khan a nung peng ko tiah a rak ti. Ka chim duhmi cu kan dawtmi kan fale hna an thisen an nunnak hi kan sinah a nung peng ko, a um peng ko, a liam cangmi a si kan ti ko lai nain sihmanhsehlaw kan nunnak ah an nung peng ko ti hi ka thinlung ah a um i cu he pehtlai cun Nai zongah thawngṭha ka chimnak zongah kha pungsan khan thawngṭha ka chim phah i tuzan zongah hin rak ngaitu u le nau vialte hna kan sawm hna. Pathian nih a kan pekmi rian a si ti hi pakhatnak ah chim ka duh. Zeicahtiah Dr. Martin Luther King le Black theologian vialte nih hin an rak chim pengmi cu hi hremnak hi Pathian duhnak he ai kalh, against divine will ai kalh ti hi an rak aupimi i America ram luatnak a chuahnak a hram a si. Cucaah Pathian hi a kan zoh sawsawhmi Pathian a si lo lawng si loin Pathian hi a tuar ing ve ti hi tuzan ah hin langhter chim ka duhmi si. Pathian hi kan sining ai hrawm ta sawsawhmi zong khi a si lo. Kan mitthli tlaknak le kan thisen luannak ah hin Bawipa hi a tuar ve. Pathian hi a thisen a chuak ve, a mitthli a tla ve. Cucaah zumtu vialte zong kan mitthli tla. Nihin ni ah organization a fami a nganmi kan si zongah aho kan si zongah kan i khat dih. Africa ram ah South Africa ram ah liberation luatnak an tuah ahhin Khrihfabu nih non-profit organization le activities activist vialte le vawleicung ah a cawlcangmi thlennak ding caah a cawlcangmi vialte kha an cawlcangh khawhnak ding caah a hram in mobilize a tuahtu kha Khrihfabu si. Cucaah pastor zong hi a ngaingai kan ti si ahcun Khrihfabu chung a ummi kan si. Khrihfabu cu zumtu hna nih a fawmmi si. Zumtu hna an tuar innak ahcun ka tuar innak si ve. Na tuar innak si ve. Bawipa zong a tuar ve. Kan sining vialte he ai hrawm ve ti hi a hmasa bik ah langhter ka duh i mah hihi kanmah future a si lo. Pathian future a si. God's future. Pathian nih lam a kan hruaimi kan si caah kan tha a chiat lonak a hram taktak cu mah cu si ti kha introduction ah van langhter ka duh. Cun Bible lei ah tlawmpal te ka van lut ta lai i ka khat hnih te lawng. Biaceihtu palinak khi a background khi short to the point in chim ka duhmi cu. Biaceihtu hna chan ah 20 years Canaan miphun hna sinah battle an tuah i ral an i tuknak kong a si lai. Barak kha Deborah prophet nih Pathian bia in ral tuk ah na kal awk si ti kha a rak chimhmi kha a si. A tawinak cun minung tlawmte thonghra lawng an si ko bu ah Pathian nih move forward hmai kal u. Ral khi va tu tuah u. Kanan siangpahrang pa le a ralbawi kha va tu hna u ti kha kan Bible ah um tuning si. Pathian nih temporary luatnak ding caah a mi aiawh ral a tuknak ka tampi a um nain khaka zawn te kha ka van chim. Zeitindah a khom a lim ti si ahcun a chim ning tein hika khin nan i tong lai i na kut ah an pek lai ti. A pek ning a ti ning tein Kanan siang ralbawi kha a kut ah a pek i midang nu te kha a hman i dai tein a thahter. Tawinak lawng kal ko lai. A ruang taktak zeidah ka chim duh ti si ahcun Pathian hi a rian hi a lim tikah hin collision with human actor minung hna tel loin Pathian nih ral hi a kan teiter bal lo. A minung hna zumtu hna fel tein leaders pawl nih hmai ah an kal i a ngai ti si ahcun annih lei tampi rangleng he ral hriamnam ṭhaṭha he a ummi kha minung thongra lawng he kal phat lo va tu ko ti kha Pathian nih a fialmi a si. Kei chim duhmi cu scholar tampi nih an chimmi cu kanmah kan thil ti khawhnak lawng kha si lo Pathian nih ai tel paohpaoh ahcun a der deuhmi zong nih a ṭhawngmi kha va tei khawh a si ti kha Bible umtuning cu si. Pathian caah effective a si kho dih ko. Pathian caah tuah khawh dih ko. A donghnak ah nu, nu pakhat kha a ralbawi thattu ah Bible kha nan rel a si ahcun a caan sau lai caah Pathian hi an ruah lo ning pi in a tuaimi system chungah rian a ṭuan le Pathian hi kan ruah lo ning in Pathian nih teinak hi zumtu hna hi kan pek ko ti hi Bible a umtu ning si i a khi taktak cu a ruang taktak cu Pathian lawnglawng hi final say a donghnak bia neitu si ti kha kan Bible umtu ning si. Kan nih zong hi zumtu kan si caah David siangpahrang pa nih Absalom nih a dawi lio ah khan Vancungmi hna nih an ka ven ko caah nan thilrit cu Pathian sinah ṭhum ko tiah Salm 55 kha rak chim. A ruang cu Pathian hi final say a donghnak bia neitu a si. Nihin ni ah kan kan hriamnam le kan sining nih a tlinh lo zongah kan fimnak nih a tlinh lo zongah Pathian nih a duh ahcun minung nih an ruah lo ning in teinak vawlei ah a tuahmi tampi a um. For example, tahchunhnak ah Yugoslavia 1999 ah Yugoslavia uh, pathum in uh, paruk in aa fonhmi ram a si tikah Croatia kha vei nih UN le a dangdang le a hlei in America le vei nih ram pakhat ah ser an timh tikah a tawinak lawng ka chim la. Anmah miphun lila an pawng an innpa lila nih Sabian miphun hna nih Bosnian pawl kha an thah hna. A tawinak cun thu ting hnih fawi tein an thah hna. Kha chungah a cangmi ti kha tlawmpal te van lak ka duh. A ruang cu UN troop pawl tampi an thlah, humanitarian tampi an thlah. Asinain dictator nih zeitik hmanh ah an ngai bal lo. Hi lio caan ah hin a poi ngaingaimi pakhat cu George Bush nih a duh lo pakhat. Cun Clinton chan a phang i National Security Council office ah foreign policy ah zeitik hmanh ah meeting ah a chuahpi bal lo. A cangmi thil ah hin UN nih uh, arm embargo an tuahmi kha relief tuah dingin tuah dingmi kha a kan kuat lawng si rih loin UN nih a tuahmi zong kha le a dangdang nih an i thlakmi zong kha tha a pe lo, endorse a tuah lo. A tawinak a chim si ahcun kum thum le cheu chungah minung tampi nunnak a liam i vawleicung ram kan timi hi hruaitu simi hna nih i thlak lo ahcun in action kan si ahcun a thi lo dingmi kha tampi thi khawh a si. Atu zong hi kanmah cio zong hi kan miphun zong hi ralrin a hau. Kai tel lo ka si lo tinak a um lo. A si kho lo. A thiam lomi zong nih i tel cio kha kan si. A hngal lo in zong i tel kha kan hau. Kan tuah bal lomi zong kha a si ko. Asinain tuzan ah fianter ka duhmi cu ti si ahcun Clinton chan ah Somalia zongah, Rwanda zongah, Haiti zongah, Bosnia zongah, Kosovo zongah US nih ai thlak dingmi ai thlak lo zong minung tam tuk an thi ṭhiamṭhiam. Atu bantuk kan ram tu kum thum kan kal ve cang. Kum thum le cheu, Yugoslavia kum thum le cheu si. Yugoslavia hi a voi thumnak International Tribunal Sitkhung zung a voi thumnak an tuahnak a si. Kha hlan ah ka chim duhmi zei si ahcun minung nih in action kan si tikah kha lio caan ah hin liberate kan tuah lai, Yugoslavia liberate kan tuah lai ti lio hin Taluk cu permanent member si ruangah China nih kan kuat a tuah ko, illegal a si ti ko. Tampi dawntu um a tawinak cun ka chim ko lai. Nihin ni ah kan kalmi process ah hin kan kal cuahmah mi kan lamthluan ah hin dawntu tampi a um kho, international level zong dawntu um kho, ram dirhmun zong dawntu a um i a hlei in US hrimhrim hi UN resolution a pass khawhnak hnga ding ca le ai thlaknak hnga ding caah hin US hi powerful a si nain vawleicung ah hin a ṭhami a tuah caan tampi um i a tuah lo caan tampi um i a tlai caan zong um i atu lio kan ram dirhmun ah UN zong va hluai khawh a si, ASEAN zong va hluai khawh a si. Khat le khat lei ah a karlak ah kan mipi hi tampi nunnak a liam kho mi a si ti hi ka thinlung ah ka siaherh ngaingai mi a si. Hi tikah hin zeitindah kan kal lai? Zeiti pungsan in dah Pathian ai phuan lai? Pathian cu in action kan si chungah cun Bawipa ai phuang lo. Pathian cu kan i telnak hmun ah Pathian nih zeimawzat kan kal hnu lawnglawng ah Pathian he ai phuang i atu i ka chimmi biaceihnak kha kan zoh si ahcun chapter 5 ah kan kal si ahcun a ngan panga ah khan a tanglei ah khan 23 ah khan a hme 23 ah a ngan panga 23 ah khan zeimawzat cu teinak an hmuh hnu ah khan camp in an kir ti si cu. Pathian nih teinak a pek cuahmah bu hna zongah camp in a kirmi kha an um ve cu. E, mah kha kha ralrin ngaingai a haumi cu si. E, Quaterius nih liberation kong a chim tikah hin Central America kong ka van lak a si ahcun minung tam ti hna nih atu ah hremmi hna nih kan i ralrin ding a herh te ka ruahmi pakhat cu passive sinak mi nih tuahmi hngakmi sinak le mi nih kan cung i tuahmi hngahnak pahnihnak cu chunglei i doh chunglei in cohlan ṭung lo i resistant um ṭung cun ṭihnak cun dependent sinak midang bochan nunnak kha vialte kha kan in hngalh lo tang chungah a um ti atu zongah dothlennak ah minung tlawm te nih heh te cawl i zapi ko kha rak ṭhut khawh a si. Tlawmpal ah thanuam ngai i tlawmpal ah thadih khawh kha si. A kir hnulei a kirmi an um ka timi kha kha si. A kirmi an um. America ram civil right movement zong ah hin a biapi taktakmi thil pakhat cu an teinak an hmuh lai ah hin leaders pawl nih an keep up thik cang. Cu an keep up tik lio ah hin mipi tu nih khan an duh ti lo. Protest kha part of their life a si cang. Dothlennak kha an nunnak an i nunpi cang. An thisen ah nung cang. Le tuzan zong ah hin chim ka duh ko. Nihin ni kan Laimi hna hi kan nunnak ah zeidah um timi hi question a si. Nihin ni ah hin hruaitu lawng le a tutu lawng le a thitu lawng hi ral domi a si lo. Ral a domi cu dihlak kha a si tikah atu ah hin mah le si khawh tawk thazaang chuah cio a si. Hi thazaang kan chuahnak ah hin mipi tampi cu a thabami zong kan um ko lai. Asinain tuzan ah front page ah hmasa bik ah chim ka duhmi cu nihin ni ah hin Pathian nih a kan pekmi rian hi kan ṭuan lo ahcun aho nih dah a ṭuan lai ti kha zapi zong nih kan van ruah ding ah ka van duh i atu ah hika kan nau le aumi vialte le cawlmi vialte nih chaw le va he thin le lung he caan he an pek lawng si loin mipi zong hi kan ṭhut ko awk a rak si kho lo ti hi van langhter ka duh le hi Pathian nih hin rian a ṭuan tikah hin nai ah thawngṭha ka chimmi pakhat van lak ka duhmi cu minung hi kan tuah lomi nih a kan suai cu Mirang holh kan sim they are addicted to something they did not do. Kan tuah lomi nih a kan suai. Tuah tawn lomi si caah an tuah lomi hmun ah an kir ko cu tuzaan i kan chimmi thawngṭha hi. An tuah tawn lomi an si caah an tuah tawn lonak hmun ah an kir ṭhan. Le Bawi Jesuh Khrih zong nih hin Luka thawngṭha ngan hlei riat ah khin a mit a cawmi pa a damter tikah khan Bawi Jesuh Khrih nih ralring tein a tuahmi thil pakhat te van chim ka duhmi cu dam na duh maw tiah ṭha tein damnak a pek. A mit zong zeihmanh a thuh lo, zeihmanh a tuah lo. Short to the point ka chim cu a damter cang. A point taktak cu zeidah a si ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih cu a dang pawl nih dai ko an ti lio ah khan a zoh kho lo. Bawipa nih a tuar innak kha a chuahka na mit cawtnak kha a rak hmuh dih i a celh lo. Pathian nih a zoh, ai thlak bak. Ai thlak tikah tuzan ah hmaithi ah a tlangkawmnak ka vun hman duhmi cu kan ram le Jesuh Khrih nih hin mah pa kha a bawm sawsawh lo, aid a si lo, bawmh a si lo, solidarity si mirang holh in kan tel ko lai. Pumkhat sinak a tuar innak kha zakhat ah zakhat Jesuh Khrih kha ai hrawm khawh caah midang nih a mitthli tlakmi an hmuh piak lo lio ah an a hmuh khawh piak mi kha si. Nihin ni ah kan ram zong hi cucu si. Kanmah nih a lang in kan bawmh hna ti kan ruah ah khan cun na si ding zeitik hmanh nai hmu lai lo. Asinain anmah an tuar inmi ka tuar in ve solidarity timi nihin ni ah a thi cuahmah mi hna hi an thi hi keimah ka minung sinak zong a thi ve timi kha chung i kan nunnak effect a kan tuah lo ahcun phundang kan chim kan nunnak effect a kan tuah lomi le kan re zong a kan theih lomi kan zeihmanh a kan ti lomi thil nih kan sining zeitik hmanh a kan hmuhter lo i kan sining chung zongah a kan phakter bal lo. Towards reality kan sining chung taktak ah a kan luhpi kho bal lo. Cucaah cun ram le miphun kong zongah hin kan nunnak ah effect a tuahmi a kan ṭhihmi a kan tawngmi thil a um lo ahcun kan sining hi ai hmu kho ve rih lomi kan si ko ti hi kan i fian ding ah tuzan ah hin a tlangkawmnak ah van chim ka duhmi si. Phaisa na thawh tikah na nun a tep, na nun a ṭhih. Thla na cam tikah na nun a teh. Kan a an thi le ka ngaihchia hi ti sawn men khan cun na si ding chungah na lut lo nai hmu kho lo. Cucaah cun ai tel bal lomi nih le khi sining chungah ai hrawm ve lomi solidarity timi cu sining i hrawm ka si. Sining i hrawmnak loin kan minung sinak le ahodah ka si timi khi reality chungah kan lut kho lo ti hi tuzan ah hin chim ka duh le nai hrawm ve lawnglawng ah na re theih bu zongah na thawh si ahcun nai lawm ko lai. Na, na solidarity timi ah hi ka sining bak si ve ka keimah ka si ve keimah ka thi ve timi thinlung na neih ve lo ah khan cun ka neih ve lo ah khan cun kan bawmhmi hna hi a caan a har tuk in kan ruah lai. Kan kan thawh a lang in kan hna an hnok khi re a thei tiah na ruah lai. Sihmanhsehlaw na nu na pa phaisa na kuat tikah example ṭha bikmi cu na nu na pa phaisa na kuat tikah na bawm lo an sining nai hrawm cucaah zeizat na kuat zongah na ba lo motor bill pe awk na neih lo lio zong na pek na kuat hna na nu kha rawl ei lo na chia bal lo cu bantuk kha si tuzan zongah hin cucu fiang tein i fiang hna usih nihin ni ah hin a ka tuar in mi a si ve ko kan sining a si ve ko ti na cohlan ve ka cohlan ve lawnglawng ah a ra laimi kan kalnak ding lamthluan zongah hin zeizat kan thawh zongah kan tha a nuam peng lai kan ṭuanmi te ah kan tha a nuam peng lai kan tuah khawhmi ah kan tha a nuam peng lai cucu tuzan ah hin sawm kan duh hna i khua va ruat ve hnik ulaw nihin ni ah hin miphun an tuar innak le mithi tlaknak he anmah khi a dang an si lo anmah he distant kan i tuah kho lo anmah he kan i hlat kho lo anmah he pakhat kan si ti hi tuzan ah hin ruat hna usih ti kha van sawm ta ka van duh hna si a sau pah ko lai. Siseh ṭha tuk sa lo pa kan i lawm. Mipi tampi zong nih thazaang an vun lak le ti zumhnak ka nei i atu na vun chimmi te vun cherchih tak vun comment bantuk ka vun duhmi cu kan sining i hrawm kha a biapi taktak mi a si taktak khe timi te kha kanmah sining i hrawm lo ahcun ka bawmh hna cun aho na dah voikhat bawmh hnu cun voihnih bawmh voithum bawmh bawmh phun i kan i ruah ahcun i bawmh lengmang kha a fawi lo timi kha biatak tuk in fiang tin na vun langhter ca khan ka vun i lunghmuih ngai. Caan tampi ah North America kan ti lai ma ram thumnak khuasa zong tangka cu a ṭawh in ṭawh i a tlunh in tlunh a si lo i paycheck to paycheck a nungmi zong kan um. Paycheck to paycheck zong aa za lomi kan um i cu karlak zong ah khan kan sining kan i hrawm ahcun cu kan ngeih lomi zong kha i hrawm chih ding i thazaang na vun pekmi hrim kha keimah pumpak thazaang ka vun lai kaa lawm tuk timi te kha vun langhter ta duak lo kha ka siaherh ca khan ka vun langhter ta duh i ka han mipi zong kha vei ah biachim lawng te ngai kan i harh ṭheo tawn caah khan ka hin aa bawi nangmah kha hlasak dingin na vun i ready ko le ka ti. Aa bawi he fel taktak mi si vei ah USA phan USA rat zong he amah nih a chim ti te lo sual ah ka rat lai zong ka lung ṭha lo ee kan hawi kan unau nunnak an thap len lio i ka kal dingmi kha ka celh bak lo mah ruang kal zong ka duh lo asinain nunnak thap in um rualrual in fimnak zong kha rak cawn kan si khawh tawng kan phaknak paoh in kan thiam ning paoh in can kan lak ve ding si timi thinlung he tuzan zong hin ka hin hlasak kha a ti khawhmi chungin khan a vun kan bawmhmi si timi te kha mipi nih vun theihpi ter ṭhan ding in khan vun chim ta dawk ka duh i a bawi nangmah hlasak ding ka vun sawm. Ei ka lawm. Tuzaan ka sak ding hla te hi vei tleicia Herhlian ka pa Herh i a rak sak takmi a thih lai te ah a rak sak takmi Thaizing ah timi hla kha si lai. Zilthli nih her in vanrang an cul. Na lungchung i na hammi ṭhal pangpar dawh a rawh sual ahcun chung sivang in thinlung ngai hramnak phen ah. Nagan ka bia ka pom kho lai lo. Thaizing ah zohrem tein naa hruk dingmi angki dawh te an hngah ṭung. Thaizing ah lungdi riam tein na zulh dingmi zalam thluan nih hram fak in an hngah ṭung. Nau bang ṭap in thinlung kekkuainak lam ah Hnemhnak an ka bia ka zum kho lai lo. Mitthli dor tlak in ṭang cung an luang. Na kut chungin na hammi ṭha tuanbia dawh a rawh sual ahcun vansang au in thinlung tlang chimnak phen ah ṭhennak an ka bia ka ruat kho lai lo. Hnano in parbor mang caan khuapau meithang zam lungthin hnu khirh thiam thil an um hnga maw? Thinlung kuai in ṭahnak tlangsang ni thar chuak hmanhseh hnemhnak an ka bia ka cohlang lai lo. Thaizing ah zohrem tein naa hruk dingmi thuam thil dawh te an hngah ṭung. Thaizing ah lungdi riam tein na zulh dingmi zalam thluan nih hram fak in an hngah ṭung. Nau bang ṭap in thinlung kekkuainak lam ah hnemhnak an ka bia ka zum kho lai lo. Thaizing ah sorry Naa hruk dingmi angki dawh te an hngah ṭung. Thaizing ah lungdi riam tein na zulh dingmi zalam thluan nih hram fak in an hngah ṭung. Nau bang ṭap in thinlung kekkuainak lam ah hnemhnak an ka bia ka zum kho lai lo. Hnemhnak an ka bia ka cohlang lai lo. Ka zum kho lo. Ka ruat kho hrim lo. Ka lawm ve. Kor kor fak pai pel te tuan lai kha marong khan se. Siseh kan i lawm tuk bawi na cungah lawmhnak tampi kan nei. Sound system ṭha ti um sila cu na aw he a piang a biafang zong kha na khek a pitch vialte zong na khen dih kan ti lai cu. Atu ah studio hna cun vun lut tak la cu Lai hlasami tampi nak zong in aw hi ngaih nuam deuh la ti hi keimah pumpak cu ka vun ruah i kan i lawm. Khualaram miphun dawt ruangah ka hin nan i manh lo bu tein siangkai mi nan si fawn cazoh ding tampi um lai sinatein ka hin kan thiamnak cio in le kanmah le kan zawn i a tlaknak cio tein ram le miphun caah dothlennak ca kan i tel ve lai timi thinlung ha na vun kan bawmhmi hrimhrim le na vun i telmi hrim khan lawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun chim ta dawk ka vun duh i lai le share kha vun tuah khawh cio kha vun in zuam hna si law i atu hi media ti tikah Rungtlang ka ṭhut, kan ṭhutnak hi kum thum leng kai si ve cang. I hi chung ka tuak tawnmi a dangdang zong ka vun cuanh tawn tikah khin hot topic hei ti phun khi vun ngaih khi kan huam ngai. A tlangpi in pakhat le pakhat i ertaunak phunphai khi atu ah hin topic pakhat khi vun chuah ning law viral bantukin khin vaim lo ah topic i ertaunak phun khi vun chuah sila vun chim sila a zohmi he chuk le cho in an rak chuak le comment chia chia comment tha tha ar kai dingmi khi tampi hnga nain atu kan chim bantukin zohtu tampi lennak chan khan a zohmi pakhat pahnih te nih ram dawtnak thinlung taktak he kan chim kan relmi kan theihmi an ngaihmi i vun i pianmi hi a sunglawi deuh timi te kha kan i tlaih tawnmi si caah khan atu kan chim bantuk in pakhat pahnih i fian khawhnak hnga ca ding khan like le share te zong kha vun i bawm ṭhan rih hna si timi te kha a ka lo vun chim ta ka duh i Puzung nangmah ka vun sual Puzung he a fawinan cun guest speaker in kan vun chiah ve ko sinain Puzung hi cu khe hlan tein tu tiang zong Hakha CDF Hakha ca biatak tein a ṭangmi le khua khang lairel cu mah ve mi chungah aa telmi si. Puzung nangmah sinah cang ka vun pek lai. Biahal phun deuh phun in sisehlaw a cuai vun thlai maw silo sile hal cia silo zongin bialam vun onnak ding ka vun duhmi cu kum thum leng kan kal i Hakha zong Hakha cawlcanghmi hi biatak tein zeitluk dah kan cawl kan cangh ti kha Kannih nih kan theih tawk si mi dangdang cawlcanghmi kan theih lo caah khan na lung a si maw? Uh, Rungtlang khi kan chim taktak kho ko hnga lo maw? Eh, zeidah atu lio ah kan mipi zong nih biatak tein ṭan kan lak rih a hau i ti bantuk lei hoih in khan nangmah kha bantuk phun lei in khan nangmah nih khan vun kan chimrel pi ve ding in khan ka vun sawm i tuzan ah nan pastor pa hrimhrim na vun ṭhutpi mi he keimah pumpak kaa lawm taktak. Khrihfabu pakhat ah a biapi cemmi cu pastor an si a changtu ah atu kan chim bantukin hruaitu management ah ti chairman hrimhrim na vun tel khawhmi kha pastor pa hrim zong a tha a um lai ti zumhnak ka nei. E ka hin puzung nangmah caan ka pek na mei kha na vun i off than kha kha. Siseh, sabik ah Pathian cungah ka lawm, Bawipa min ka thangṭhat. Cun hika Rungtlang au thawng i ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah kan i lawm, upat kan pek hna. Cun hika kan nau, kan fa simi Abawi hla na hun sakmi zong a ṭha tuk Bawipa tu nih khua le ram le miphun ca in hmang chin lengmang ko seh. Ti zong kha hika tin lawmhnak hun chim ka duh. Cun hika hin kan senior Reverend Dr. Van Ni zong miphun le ram dawtnak he a caan tampi lakah tuzaan he a hun tenhmi ka hmuh tikah hin lawmh lo in ka um kho lo. Cungah kaa lawm tete zong kha hun chim ka duhmi si. I a hmasa bik ah hun chim ka duhmi cu tuzaan ah hika Khrihfabu lei in ṭhut an hun kan sawm ve tikah hin kan senior he an rak chimh i zeipaoh siseh law atu le dothlennak kong ah hin chim awk rel awk na tiah na herhmi tampi um lai. Nangmah zong US ram chungah dothlennak kong ah rian a ṭuan cuahmah liomi na si. Hihi mipi sin zongah chim a hau ko na lungthin ruahnak cio hi ti kha keimah zong nih ka hei chimh ve i amah zong nih lungthin dihlak taktak tein a ram le miphun dawtnak taktak tein a vun i timhmi si i kan senior hi Pathian lei zong ah Bawipa nih a dawt i a ngan zong a dam cun Bawipa zong nih a hman biatak tein amah Pathian thawngṭha a chimnak zong hin Bawipa nih a hman ti hi keimah pumpak zong ka hmuh khawhmi si. Cun anih biachimmi hi thuk deuh in ruah a hau. Thuk deuh in khan anih hi kherhlainak a tuahmi a si ve tikah te ṭha tein ramdang kong kha i lak awk thil kha tampi ummi zong kha a chim lengmangmi chung khan mipi nih a ngaih zia kha nan rak thiam lainak zong kha hika te hin ka hun in nawl cia hna a timi zong kha hika te hun sawm hna kan duhmi hna si. Tuzan caan ah kei hi tuzan ah kan pahnih in kan hun ṭhutmi hi Khrihfabu ai-awh ngaingai cu si loin ka chim bantuk in te timhtuahnak zong kha Khrihfabu pi in khan kan rak ngei a lim lo vi khat cu kan rak to cang i atu hi cu si her ah tiah nan hun kan sawmmi si i a lakar tiah kan Khrihfabu member zong hi tuzan bantukin tlang kan au lai kan vei lai ti zong kha kan i chim chawn lo i kanmah pahnih lawng he hun i ruahmi kan si i zeimaw kutput vei zong kha kan an hun kan bawmh khawh lo zong si le nan hun kan ruah thiamnak le kha ka vun in nawl hna. Hi kan kan Reverend Van Ni nih khan CDF kan ralkap hna caah khan zathum a rak rawn rua ka te nan hmu ma hmu lo dik cun keimah nih khan zakhat te ka rak rawn ve. Cu te cu hika tuzan ah kan fale kan nau caah ṭhahnemmi tal sia tiah kha te kha kan rak i putmi si ti kha speaker vun chim ta ka duhmi si si. Tuzan caan ah kei hi vui khat atu vui khat lawng hi ka hun chim ko lai i na chim bantuk in kan senior hi thazaang ka hun pek i amah hi ka hun dirkamh ve a si bantuk in tuzan hi ka hun telpi ka hun in telpi ve mi hna si. Kei tu cu na chim bantuk in hika caan saupi ro dothlennak aa thawk ka bakin hika hin OC chung EC chungtel ah caan saupi atu tiang te zong hi rian a ṭuanmi ka si ko. A herhnak paoh ah khan biachimnak in siseh a phunphun in caan ka rak hmang zungzal tawn ko e. Zapi zong nih an hun ka theih pah ko lai. Cucaah cun tuzan zong hi zeidah chim ka duh bikmi si ti si ahcun kan dothlennak hi kum thum kum thum leng fai kum li chung lengmang kan kal cang i hi chung ah hin kan rak i thawk ning cu kan theih bantuk in ra do zei kan ti lai, ralkap uknak duh lo, ralhrang uknak duh lo ruang ah khan khati khan rak i thawk si i hme tein zeihmanh a taktak si ti ahcun hriamnam kha zeihmanh rak ngeih lo bu te bakin Lai meithal hmenh ahcun a ṭhami a tharmi si ti loin kan pu kan pa hna nih kan pa le an rak roh cangmi hna zei kan ti lai, a puak kho dok puak kho lo dok ti bantuk kha khia ah khin a a a khiak lan a vei kho ti lo, a lot kho ti lo ti bantuk pawl kha bantuk pawl thalphiar hmanh ah khan a ṭha ngaingai um loin le cun thalpak kan ti i cucu bak he cun ral he rak rak diar onh le rak i thawk ning te kha si. Cucu a hun kal cuahmah i khua le miphun le ram dawtnak zalonnak kan duh ruangah he tiah khua le peng le tlang bak in khan kan rak dir ciammam cu kan rak ṭhawn khawh ning kha kum khat kum hnih bak ah khan kan rak tei lai i hi ral he dothlennak he zei kan ti lai, zalong tein duhdim te nunnak kha kan hmu ve lai ti kha kum khat kum hnih chung bak ah hin hi kan dothlennak hi kan tei lai tiah khan rak i ruah cio si. Cu tluk cun lungthin ruahnak ah khan teinak kha kan rak duh i ralhrang uknak kha kan rak theih tuk ve, kan rak temtuar tuk ve tik ah khan kum 30 i a cunglei paohpaoh nih cun kha ti khan zaanghlei kan rak chuah i zaanghlei an rak chuah i reng taktak in tei ding in kan rak i tim i sihmanhsehlaw nihin ni cun kum thum kum li chung dengmang kan hun kalmi chung zoh tik ah hin kan ṭhawng lei maw si ti, kan der lei maw kan ṭhawng lei ti kha hun zoh a si ahcun kan rak i thawk ka nak nak cun atu hi kan der lei pang ah khin a kal in ka hmuh i cucu zei ruang ah dah hitihin kan der hnga ti kha ruah lo awk a ṭha lo. Cucaah cun kan mipi zong nih hin nihin ni ah hi kan dothlennak hi zei ruang ah dah a lakkar ah hin hiti hin kan dai a than, zeitin zei ruang ah dah hiti hin kan a der lei pang ah hin kan panh ti bantuk khi vun ruah lo awk hrimhrim a ṭha lo. Cucu mipi kan ṭuanvo bak kha a si. Kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna leipang cun annih cu an ṭuanvo kha an ṭuan ko, an tlamtlinh ko. An nunnak an pek taktak. Nunnak pakhat te an ngeihmi kha annih cu an pek taktak cang. An kut an ke zong an pek. Cu vialte cu annih cu ui lo bak tein nihin ni ah cun an pek cang i mipi vialte tu hi nihin ni ah hin kan dirhmun hun zoh tikah hin kan daithlang ko dara maw, mi hi zeitindah a si hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Cucaah cun tuzan caan zong ah hin chim ka duhmi cu kan fanu kan fapa hna hika ramthumnak a ummi nih hin kan ralkap vialte hna hi kan fanu kan fapa hna taktak bantuk te khin Mitthlam ah hun suai hna si law hun chia ve hmenh hna sih. Aho kan fanu le kan fapa hmenh hi zingzan rawlṭam hmenh thihnak tiang va phanh ding khi cu chim lo chim chim lo zingzan an rawlṭam ding hmenh hi aho hmanh nih kan ruat kho cio hna lo. Cu bantuk cun nihin ni ah an nunnak taktak bak kan pek ko lai, kan ram ca kan thap ko lai tiah a dir komi fanu fapa hna hi zia he nihin ni ah hin kan hram kan rak i thawk ka bantuk te khan pei thazaang kan hun chuah ding a si hi. Kan daithlan sual si cun daithlan timi hi khoika in dah a rat ti si cun daithlan timi hi zei kan ti lai kanmah pumpak tuahsernak nih kan tuah lomi tuah awk a simi kan tuah lo ruangah khan daithlan kha a rami si. Cu daithlannak nih cun sunghnak zatlaknak vialte kha a chuahpi zungzal. Cucaah cun tuzan caan zong ah hin sawm kan duhmi hna cu kan daithlan awk ṭha hrimhrim ti lo. Kan fanu kan fapa hna zong nih an nunnak taktak an pek ve cang. Annih lei pangin an ṭuanvo kha an ṭuan bak. Kanmah mipi lei bak hin kan ṭuan awk a simi kha kan ṭuan ve ding hrimhrim zong a si ti hi tuzan ah hin hun in sawm hna zong ka duhmi si. Cun atu bantukin kan mipi hi zeiruang ah dah kan thazaang hi chuah awk tluk in kan chuah lo. Khi mi tam hawi le kom hei ti bantuk mi tam u deuh khi an lungthin an ruahnak khi kan i hal cio kan hun i theih cio tikah khin cheukhat lungthin ah a ummi ka duh lo ngaimi le ka uar lo ngaimi cu kanmah cu hika zawn ah hin kan um cang i kan techin kan fapar chan tiang zong hika hin pei kan um cang ko lai cu. Kan kaltak cangmi kan ram cu zeidah kan kiar ti lai, zeidah kan tuah ti lai, inn zong kan ngei ti lo, lo zong kan ngei ti lo, ram zong kan ngei ti lo timi lungput a ngeimi kan ummi hi nihin ni ah hin kan um rih mi bak hi cu ngaihchia tuk a si ka ti. Cucu lungput cu fak deuh i vun chim a si cun cu lungput cu sal lungput bak kha si. Ralhrang nih kum 70 kum 80 dengmang te sal dirhmun ah a kan chiah tikah a kan sal tikah cu dirhmun kan rak sinak kha nihin ni hi ka zawn i mi bawmchan khotu ding dirhmun ah Pathian nih a kan chiah kho a kan chiah cang ko zongah cu kan dirhmun cu kan philh kho rih lo i cu kan sal lungput kha nihin ni ah keimah ka pawkhim ah cun a za ko, keimah ka him ahcun a za ko, ka techin ka fapar than tiang hi ka zawn in khua kan sak khawh tiang kan nun ahcun a za ko ti bantuk mah pumpak tlamtlinnak le mah pumpak sinak lawnglawng kha kan i ruah tikah cucu kan lungput le kan lungthin vialte cu kaltak bak a hau tiah tuzaan caan ah hin chim ka duhmi si. Cucaah cun nu le pa hawi le kom u le nau vialte hna zong tuzaan ah hika hin sawm kan duhmi hna cu tlang au tik zongah hika rianṭuantu hika hi NA supporter pawl zong nih rungtlang caah tiah tlang an au tikah hin nihin ni zong ah hin upa he an um sawsawh bak lo. A state kip ah an kal he tiah mi mithmai deu lo bak tein tangka an khawl he tiah tangka cucu ral tuknak caah ral kan teinak caah ti kha an au cu a si. Atu zong he state kip ah an kal cuahmah he tiah Khrihfabu kip ah silole cu khua le pengtlang kip ah cutin tangka a kawl cuahmah mi hna an si. Cucu nihin ni ah hin cu tluk i a cawlmi ka hi kan upa te hna zong hi bawmhtu khi bawmh hna ding an si. Zeitindah tangka a chuah khawhnak ding zong khi mah le pum mah le pawngkam cio mah le khua pengtlang cio zong khi Hakha hi Hakha in Rungtlang in Hakha CDF in an au ve ko caah hin hiti hin Hakha Hakha fa a simi Hakha khuasa a simi Hakha ti le mei a hmangmi inntung a dermi nih cun zia Hakha hi kan dirpi awk si ko lo maw? A lamkip cun an au cio ko, an aumi vialte kha nihin ni dothlennak ca i kan teinak ding ah khan au cio mi si. Cucaah cun hika zong an chim lengmang ko. A tlangpi in Hakha CDF nih rung operation caah tin Rungtlang CDF Hakha ca deuh in fund kawlnak a si caah Hakha in Hakha i tiah i ti zong le chim zong ah hin aho paoh te nih hin theihthiam ding si. Nihin ni Hakha hi zeitluk in dah a ṭhawn i zeitluk in dah an i hruai i zeitluk in dah thilri zong hi nikhat hnu nikhat in an sersiam i zeitluk in dah Pathian nih thaw a chuah hna i an thilri sermi zong hi tlam a tlin ti hi nikhat hnu nikhat in mit hmuh kuttok bangin hmuh khawh thluahmah a si. Tusan ah ka chimmi hi keimah pumpak hrimhrim nih khan ṭha te research ka tuah ve. Hakha an cawlcangh ning a si ah, an ṭhutdir ning si ah, kan ralkap hna an si ah, zeitluk in dah nihin ni tiang zong Hakha CDF ralkap pawl hi zapi nih an hmuh ning hna, an cuanh ning hna cun an thangṭhat ngaingai hna. Cucu Pathian an i bochan ca zong a si, Pathian an ṭihzah cang zong a si. An tuahmi thil zong kha an i fian i an tuahmi thil zong ah khan zumh awk tlak, bochan awk tlak ding hrimhrim in khan nihin ni ah khar a hlang cuahmah mi Hakha CDF an si ti zong hi tuzan caan in hun chim ka duhmi si. Cucaah cun nu le pa u le nau vialte hna zong nih hin atu ah kan ral tuk ning vialte cu kan thei dih. Nizan ti ni ah kan tonmi vialte hna zong hi hun cuan hmenh i si, hun ruat hna hmenh i si. Nan fapa cio kan fapa cio khi nihin ni ah US ram a ummi vialte hun ruat hna hmenh i si. Kum a kum tartlung i a thi cangmi hmenh khi zeitluk in dah kan ruak kan i sunsak i zeitluk in dah ruak kan i humh ning le zeitluk in dah kan va i pakhat le pakhat khi seher dawtnak he kan va i kan va i hnemh ning kan va i pakhat le pakhat thasang kan i pek ning khi i zo i si law rak Nu chan pa chan dirhmun ah a kan thihtak tikah fanu fapa hna Khrihfabu chungin hawikom cinglo chan chungin thilonak kan ton tikah cutluk cun minung pakhat te kan nunnak a liam tik hmanh ah khin kan hei i sunsak khawh ning. Nihin ni ah ruat hmanh hna usih. Kan ralkap hna hi kan miphun le kan ram ca bak ah tin nunnak minung pahra hlei nga ni nunnak te hna an vun pek tikah hin vun cuan hmanh u nan mitthlam ah vun zoh hna hmanh u zeitluk lungfah awk dah a si i zeitluk in dah nihin ni ah hin zei ruangah dah hnulei cun kan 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 tolh ti lai hnulei kan kir lai lo kan cun a der lei zong kan si awk hrim si lo a ṭhawng chin lengmang ah a ṭhawng chin lengmang ah Kum nga ahcun hi ral hi kan tei lai ti kha kan rak i ruah ciomi a si. Tu hi kum nga tlinnak ah kum khat fa a duh. Hi kum khat thil le cheu chungah hin tak taktak in kan ralnu kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna nihin ni a nunnak a liam cangmi hna kha hun ruat ṭhan hna si. Na fanu ka fanu na fapa ka fapa dirhmun ah khan hun ruat hna u si law nihin ni ah hin lungfahnak taktak te he hin atu ah Hakha nih an i tinhmi kan thei dih. Zeidah kan chanbau? Minung le kan tlamtling. Ralṭhatnak in siseh, i biataknak in siseh, a lamkip in kan tlam a tling. Nihin ni kan baumi cu hriam le nam kha si ko. Drone ma puak a puak pekmi maw zeitindah hihi Tansaka phun in an an umnak an i sermi vialte kha kan hrawh khawh lai timi tinak idea kha tu ah CDF Hakha zong nih tampi bom zong an ser tampi an ser khawh cuahmah atu ah Tilim operation Thantlang tuknak zong ah Hakha nih hriamnam an sermi khuaruahhar in an hman i khuaruahhar in rian a ṭuan. Cucu Bawipa nih a kan bawmh caah a si. Bawipa nih a sertu vialte hna zong thluachuahnak a pek caah hna a si. Cu bantukin Hakha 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 tian timi hi zei kan ti lai? Pakhat pahnih nih khin duhlonak phun, remlonak phun in nan chimmi hna zong hi rak ṭhin cang u. Cucaah cun nihin ni ah hin Hakha nih nihin ni ah fan a kawl cuahmahmi zong hi hi Thlantlang laknak hmanh ah zeitluk in dah hriamnam kan zalh i zeitluk in dah hriamnam i chiah rak a herh timi te kha Rungtlang laknak ahcun tu i fan kawlmi vialte nih hin khuaruahhar in thilri zong i ser i khuaruahhar in he tiah thil ṭha ṭha kha i cawk hnu ah Royal Rungtlang rung operation zong hi timhlamhnak ngeihmi a si. Cucaah cun na ka halmi cungah khan hi Rungtlang hi kan lak kho lai maw, lak kho lo, kan tei lai maw, tei lo ti cun tei lonak ding hrimhrim a um lo. Cucaah cun mipi tu kha nihin ni thawk in ka chim cang bantukin kan fanu kan fapa hna a thimi hna nunnak a pemi hna mitthlam ah cuan in khan lungfahnak hacang rialnak teinak rialnak taktak te he kan ti khawh ah khua le pengtlang in maw pumpak in maw Khrihfabu in maw tangka pek hi kan hram thawk lio bantuk te khan thazaang a thar in chuah hna usih law a rauh hlan ah Thantlang zong atu an lak cang ko lai. Thantlang zong atu ah an lak cuahmah ko. Nunnak cu kan pek ve lai ta, nunnak cu kan pek ve pe a hauh fom cu. Cucaah cun kan fanu kan fapa hna an him deuhnak tik an him deuhnak ding tu ahcun hriamnam hi a hlei in zaang hlei chuah in he tiah hun zalhpiak an hauh kha caah mipi vialte nih rung operation ca zongah zaanghlei kan hun chuah i ṭan kan hun lak si cun hi rungtlang he fawi tein CC hruainak in kan lak hrimhrim ko lai ti hi ka zumhnak ngan bik a si. Cucaah cun mipi vialte hna nihin ni ah kan dothlennak hi kum li dengmah kan kal cang i hi chungah hin a der lei kal loin a ṭhawng lei kan kal khawhnak nih cu mipi a lam kip in Khrihfabu in peng le tlang in pumpak in a phunphun fan kawlnak ah hin phaisa hi thawh ko hna sih. Bawipa nih thluachuahnak a kan pekmi a si. Bawipa nih damnak a kan pekmi chung kan hmuhmi si. Kum 10, kum 20, kum 30 chung hi Bawipa nih a rak kan hihi dothlennak ca i le bawmh bawmtu dingah a rak kan thlahnak hi kum 30 dengmang chung a rak kan thlahnak a si ve cang i hi chungah Pathian nih thluachuah a kan pekmi hi hi kan dothlennak ca hrimhrim teinak kan hmuhnak ca hrimhrim ah hin kutsamh le ṭhawng ngai in hmailei ah ruahnak lungthin a phun kim i thlacamnak in sia a lamkip i hin he tiah ṭang rih ko hna u si law a rauh hlan ah kum khat le cheu ah hin cun kan ral hi kan tei ko lai ti hi tuzan ah hun chim ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Siapuzung kan i lawm. A fiang taktak in tlamtling tein na vun kan ruah, na vun kan chimh caah na cung lawmhnak tampi kan nei. Na chimmi vialte kha kei nih ka ruah dan kha a vun peng ngai. A ruang cu a dik tuk ruang khan kei ka ruahmi kha phun dang deuh ka rak ruah i na chimmi a dikmi cu kan tha a der. Ṭumlei bak kan tla timi kha dikmi si. Kei kha kan ṭhawng chin lengmang timi kha hriam kha cu kan rak zelh ko tin ka vun ruah i tu pekchanhnak le kan tha der taktak kan tla kan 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 ṭumchuk timi kha na vun highlight mi te keimah pumpak zong ka vun in lawm ngai. Kan ṭhawn a hau. Kan tlak kan ṭumchuk tuk caah tu zongah kan chim lengmang bantukin Rungtla sorry CDF Hakha Sport Team of North America OB pawl zong heh tiah khua kip an kal. Atu Texas zong ah tu kha an ra lai. Thaizing zarhpi ah Khrihfabu pahnih hrawng an lut lai. Cun Seattle lei zong an kal ti khan Ethan in khan biatak tein vun cawlcangh si. Kan hnu lei zong ah vai ah ECBC hi tangka nan rak rawn ko. E tu zong kha kan in kan rak ceih chap rih lai. Ti bantuk hna kha a thluamthlam kan theih i zeimawzat pi cu atu kan chim bantukin kan ral tuk lio sa herh tuk lio sa zeimawzat cu nan rak tuaktan chih ṭhan le ti khi beisenak kan ngei i vai ah Hakha CDF IO in ka ti lai cu kan rak i lawm cia timi te zong kha kan la vun chim ka duh i tuzan zong ah pukep he ka vun sawm le ka ti cu ka vun len beh sual lai ka hen Pukep kha vun chuak ta i ka vun peh ta duh tuak mi cu kan ṭan a hau. Kan ṭan lo a si ahcun ka hin a puzung zong sia sia van zong nih chimmi kha aho hmanh nih khin an rak kan bawm i an rak kan doh piak lai lo. Hi caah cun kanmah le kan zawn te ummi kha cu kan minung thazaang nih a chei lo zongah hika zawn ah hi bantuk ah ti bantuk tete kha ready in timhtuah cia dih kha a hauh caah khan biatak tein hma kan la i atu sport team North America sport team zong biatak tein a khua kip ah Khrihfabu zong appointment la an luhchuah cuahmah lio si. Atu i puzung nih a vun chimmi pawl kha highlight sawsawh si. Online vun share awk le vun play awk ṭha selaw play ding hi tam tuk um asinain a leng a chuah dih awk khi ṭha lo. Close door in khan tampi chim dingmi vei khi timhtuahmi a dotdon kan neih dih mi dih cang. E, a te chia bakmi teinak ding project kan nei dih makha balte kha close door in theih kan duh ko timi si cun minung pakua pahra zong kan sawm u kan rak ra lai. E contact ding kan theih lo zong si le Rungtlang ah cu bantuk kha bantuk kan si. Cuka khua kan um, cuka stay kan um, rak ra u. Nan project hmuh kan duh, zei bantuk dah si. Ti bantuk vialte kha fiang tein close door in chimh khawh dih kan ding kan nei. Cu rualran Rungtlang ca kan ti nain a herhnak paoh ah a herh ning in Hakha CDF cu ral atu cuahmah ko timi te kha vun chim ta ka duh. Pu Kep, nang nih thawngthanh din tete zong seh, nang cun nangmah nih na siaherhmi atu ah hi siavan zong kan ṭhutpi, puzung zong kan ṭhutpi, nang nih herh ning paoh khan caan vun hmang ding in caan ka vun pek. Pu Kep, nangmah caan ka vun pek. Si, ka lawm. Ah, tuzan caan ah hmasabik ah caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. E tuzan caan hi ah kan i lawm taktak. Ika hin ah kan saya Reverend Dr. Van Ni, cun Pu Zung Hnin, cun Aa Bawi hei ti ko seh te. E nan rak kan ṭhutpi lunglawm tein nan kan ṭhutpi, nan kan ṭanpinak, Hakha CDF nan ṭanpinak kan vun hmuh tikah hin kan i lawm tuk timi kha a hlei in vun chim ka duhmi si. Kan i lawm taktak ti leng khan cun a chim awk um lo. Mipi a kan zohmi nan cung zongah kan i lawm tuk. Mah hnu hin a ṭha thluahmah lai i vun kan zoh thluahmah rih uh timi zong kha chim ka duhmi si. I tuzan caan ah hin Chiavan le Puzung hi an hmual le an ka an thazaang kan ti lai cu an thazaang dawt lawng in si loin tuzan ah an kan ṭhutpi mi hi an ngeihchiah an chawva te bak he an kan ṭhutpi i hi hrimhrim hi kan i lawm tuk khun ti kha an cungah kan i lawm tuk khun ti kha vun chim ka duh. Bawipa tu nih a let tampin thluachuahnak pe ko hna seh ti kha vun bet chap ka duh. Tuzan caan ah hin Reverend Dr. Van Ni zathum na rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh kan i lawm tuk. Cun Pu Zung Hnin zakhat na rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh. Cun Pu Tum Tum Cem dollar 50 na rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh timi te kha vun chim ka duh. Kan lunglawmhnak ah kan zapei kan vun beng ta hna lai. Te, kan i lawm taktak. E tuzan caan hi lungthin dihlak in an kan ṭhutpi mi le an kan dirpi mi, an u an nau an dirpi mi, khua le ram kaltak mi chungkhar vialte le khua le ram le peng le tlang vialte dawtnak thinlung he tuzan caan ah mitkuh fe taktak in hika hmun ah an vun kan ṭhutpi mi hi kan hmuh tikah hin lawmh lo awk hi a ṭha hrimhrim lo timi kha vun chim ka duh. Hi hna hi tuzan caan ah hin an taklawng hrimhrim si loin a liamcia caan zongah Hakha CDF caah hin tampi hi Khrihfabu hi tampi thazaang a rak chuah cangmi an si. Hi atu hnu zong hin an chim ko kha thazaang hi kut hi tawiter phun kha an nih an i ruahmi si lo, kut samh chin lengmang kha Hakha CDF ca hin an ruahmi si, an lungput zong si. Hi hrimhrim hi mi vialte nih kan theih awk le kan i cawn hna awk si timi te kha vun chim ka duhmi si. E, Siavan kha keimah nih a tawi tein kaa khat hnih te ka vun in hal lai i Siavan, atu lio ah kan ram kan Hakha CDF pi hi dirpi awk a tlak bak ko. Hihi cu Khrihfabu he mipi kan zapi tein kan ṭan i kan dirpi awk a tlak bak ko. An thil tuahmi zong hi kan zoh tikah hin dirpi awk tlak taktak si timi hi nangmah nih na ruahnak ah tah dirpi awk tlak kan si maw si lo? Dirpi awk tlak kan si ah asiloah nangmah nih mah te kha na lung ummi te he mah te kha ka vun in hal khawhmi si selaw tampi ka lawm. Nangmah sinah caan ka vun pek colh. Ka vun le ka aw na thei kho ma? Na thei kho ko lo ma? Ka thei, ka thei, ka thei. No, ka thei. Okay. Ṭha tuk ka lawm kannih zeihmanh kan theihmi a um lo zei kan ti lai kan ram kong he pehtlai lei khin cun hika le kan pale tampi kha anmah nak theimi kha an um i ral kong he pehtlai cun sihmanhsehlaw kanmah nih kei kei hi ramdang ummi dirhmun deuh in kan hei theih khawh mi ni khat te lawng kha ka van chimmi kha si ko i a ruah zia zong cun ka thiam lai a tlin zong a tling lai lo i tahchunhnak ah kan chim si ahcun Afghanistan ah Mujahideen pawl kha Soviet ral doh dingah US nih sponsor a pek. Anmah local people a hman hna. Cu bantukin President Obama chan ah Syria kha a first campaign a si ruangah Syria ai tel lo minung a ting in an thi. Asinain Libya ral hong chuah tikah tawinak lawng ka chim ko lai. International community nih NATO he coalition an tuah i ṭha tein luatnak an tuah tikah hin an hmanmi hna hi Libya militia an ti hna le Libya local people kha an si. An rammi lila kha an hman hna. Ka chim duhmi cu vawleicung dihlak ah hin US nih strategy foreign policy ah a neihmi pakhat cu anmah ram chungmi minung hman kha si. Le atu ah hin Hakha CDF a si zongah Lairam i hriamtlai kan kan nau dangdang zong si zong an dihlak zong si nanmah lo in vawlei ai thleng kho lo. CDF hi le CNF le atu i ummi vialte kan in neihmi hna nikhat hi nanmah tel loin Pathian rian a ṭuan lo ti hi chim ka duh. Nanmah tel loin kan miphun zong a luat lai lo ti kha chim ka duh. Cucaah cun Khrihfabu zong nih kan bia theimi vialte zong nih zaangfah tein nawl kan duhmi hna cu kanmah Khrihfabu lawng si lo Khrihfabu kip zong nih kan thazaang dihlak kan chuah ding khi si. Pumpak zong nih kan chuah ding khi si. Khika lei ah kan u kan nau hna nih Lairam ah CDF zong an si zongah he tiah nunnak an pek i a ṭha bik an zuammi kha an thiam dih lo zongah zeihmanh poi lo. An tuah khawhmi kha zakhat ah zakhat dirkamh ding kha Pathian nih a kan fialmi si ti kha hika han vun chim ka duhmi si. A tlak le tlak lo ti kha cu chim ding hmanh khi a si lo tiah khin ka ruah. Keimah ka ruah ning ahcun zeihmanh khi ceih ding khi a um lo. Ai palhmi zong kan um ko lai, a thiam lomi zong kan um ko lai, fan kawl zong kan thiam lo kho men. Asinain tuzan ah mah he pehtlai in tlawmpal te ka thinlung chung ummi pakhat cu vawleicung ai thlen ning kong hi vun chim a hau. Kan hmai le kan ralrinnak ding ca si ka chim duhmi cu tahchunhnak ah Iran a si zongah Russia a si zongah China a si zongah irregular war an ti. Kan tuk tawn ning pungsan ral nganpi vai kah le vai khah vai khangh bantuk sawh khi a si ti lo. Vawlei an thlennak hi a rak sau tuk cang. Strategy an rak thlennak sau tuk. Cucaah ral kan tuk ning zong hi a phunphun thlen kan hau i atu ten ah Hakha CDF nih phunphun in thilri tete van sernak le van cawlcanghnak te nan tuahmi zong hi zakhat ah zakhat a dik tuk ti khi kei ka ruah ning khi si le hi bantuk tete kanmah le kan si khawhnak te kan fale nih nunnak pek bakin an tuahmi thil te hna hi a zoh in zoh sawh ding khi a rak si lo. Kan sining dihlak in dirkamh dingmi kha a rak si le tuan deuh ah ka chim bantukin kan nunnak a kan tawng lomi thil nih kan sining kan hmuhter lo. Tuar innak zong ai tel lomi nih kan sining kan hmuhter kho lo. Cu chungah atu ah hin kan u kan nau vialte hna nih atu ah Pu Zung Hnin a chim bantuk khan tlawmte kan tha a der caan zong a um lai nain sihmanhsehlaw Laimi kan si caah thazaang pek zia kan i thiam ah khan cun kan kal ṭhan kan tho ṭhan lengmang lai, kan kal ṭhan lengmang lai. Zeicahtiah kan tuahmi thil kha a dikmi a si ti kan theih ko ah khan cun zeihmanh khi thachiat ding khi a um lo i a pehzulh ding lawng kha kan rian si. Khrihfabu zong nih kan pehzulh ding si, pumpak nun zong ah kan pehzulh dingmi si. Zeitik hmanh ah kan Lairam i nunnak pemi hna kha kan kaltak hna ding le anmah lawng kan cawlter hna ding kha cu Pathian hnatlaknak a si lo ti kha tuzan ah hin van chim ka duhmi si caah na bia halmi kha sau ngai ka van in leh. Ah, a tlamtling tak kan i lawm. E makha si ko. E al awk um loin bawmh hau ti kha a uar bikmi si ko e. E Pu Zung zong nih chim, kain Siavan zong nih chim i al awk um lo hin kan zuan ding si ko. Lungawṭawmnak zong hi kan ngeih ding hi a um bak lo timi khi a langmi si ko e. Cucaah cun tu caan caan ah a kan zohmi vialte zong kanmah le kan sian tawk cio te kha kan ti khawh tawk te nan kut zong rak samh hram u ti kha hika hmun te hin kan vun chim ṭhan. Lalpipa nangmah sin ah caan ka vun in pek ṭhan. Siseh, Pu Kep, kan i lawm. Nan biahalmi lehmi ṭha tlamtling kan chim ṭheo lengmang bantuk khan kan duh ruangah ral hi kan thawh si lo ti kha cu zapi nih kan pom ciomi si lai ti ka zumh i atu zongah kan Lai mino tete hna nih hriam i tlaih kha an duh ruang si lo. An liang cung phan uknak ṭhalo nih uknak a chuh tikah an um thiam ti lo. Khat tikah nunnak thap bakin cawlcangh kha si kan duh ruang si loin kan liang cungah a tlak ruangah a caan lio ah kan ṭuan lo cun au zeiti lai a caan dih hnu ka cun Kawl phungthluk ah kale cia hmah hle ka ṭhawng ti yan tu pian hmah du hle pin an ti. Cucu bantuk kan si lo nak hnga caan in a caan lio tiah biatak tein ṭan kan lak hau timi te kha tunai nan vun i chim nan vun i lehmi te le vai ah khan tlawmpal te vun comment ta duak ka duh e. Kan mipi kha an hna vai ah thla in kan vun dong ṭhan ta hna lai e. Ka han a bawi nangmah nih na vun kenmi hla fung khan vun kan sakpiak ṭhan ding khan ka vun sawm ṭhan ta bawi. Ka lawm ko ko a lang ma. Ah si aa thei. Eh ve. Aa thei cang. Ki ki earphone hi a tlamtling pei lo ve se. Mic kha ka cawk ni ko na khan amah mic lawng kha hman awk ṭhat lo te khan song kat te hna he le he tlamtling mah i cawk ding deuh khan cun ka vun herh pa deuh i. Kan rang kan rang kuat te la. Tin lei sin ke tlamtling kho ka rak zuam ti la. Tu ka sak ding mi hla ti he ka thiam zong ka thiam tuk lo na hin lung ka lung leng tu vai kan hoi le te an liam ta lo sim leng mah hlat tuan le zong kha sak kha ka tim hua lo na khan mah hla ti ka vun ngai hin a ka lung leng e ka vun ngaih nak hla zong kha tel pai ve hring dildel kan Lairam timi kha ti kha nan theih cio ko nan theih bal cio lai ti ka ruah e mah ti kha nu hla se ka rak sa le ke ka sa zong ka sa ka thiam tuk lo na khan Camtin ah ka ngaih piak ti ko tiah. Okay. Hring dildel kan ram fing le tlang kip ah tlang cung chokhlei le vaurawng par hna nih na dam maw tiin zanim kan chan lai lengpi tlai mai u si kan semnak lungrawn khua ah maw hawikom dawt kan sawm ra ve ti Ting a hring dawi tlang cung ke thei hrawng Leng le val ngakchia semmawng rual he Zatia tlai leng ti usi chun ni tlak zan khua dei tiang. Chan kan siang lo ti ṭap len hmanhseh Laimi nu liam cang tian caan cu riangmang. Hmailei tonnak ca tum hram ko seh. Then kan siang lo hawi dawt i kal ai dam ten mangṭha. Maw hawikom dawt kan sawm ra ve ti. Ti nga hring dawi tlang cung ke thei hrawn. Leng le vai ngakchia semmawng rual he Zatia tlei leng ṭi si chun ni tlak zan khua dei tiang. Maw hawikom dawt kan sawm ra ve ti. Ti nga hring dawi tlang cung ke thei hrawn. Leng le vai ngakchia semmawng rual he zatia tlai leng ṭi si chun ni tlak zan khua dei tiang. Maw hawikom dawt kan sawm ra ve ti. Ti nga hring dawi tlang cung ke thei hrawn. Leng le val ngakchia semmawng rual he zatia tlai leng ṭi si chun ni tlak zan khua dei tiang. Chun ni tlak zan khua dei tiang. Ka sak a ṭha a ṭha ka mai aw ṭha ma dilo. A ṭha deuh ko cang. Vai ah hlasaknak kha tling tein rak in kuat khawh kan vun zuam te hau tu he. Avei kem zalh ka tim pah tu he ka tlam ting deuh rih lo se tlawmpal Siseh ka siseh kho ti lo. kan mah zong na kuat khawh kan vun zuam te lai kan vun chawn. Tuzan cu zaangfat in ka ngaithiam ko ka or fak pah e. Kha hla ka sa kho lo ko lai pah lo. A lai lo ṭha tuk ko kan i lawm tuk. Siseh na sakmi hla te kha keimah zong ka mitthlam ah vun cuang duh ngai e. Vei ah lung zong a vun leng ṭhan ngai e. Na cung kan i lawm. Ka hin Siavan nangmah nih na rak i kenmi dal hnihnak kan ti lai ma? Dothlennak kong he zong aa pehtlai ko lai silole Laimi kan thinlung put asiloah nangmah pumpak hrimhrim zong Kawlram ah caan saupi ralhrang i an cawlcanghmi an ziaṭhat lo ning le Kawl si-anashin sinit tang i caan saupi zeitindah an cawlcanghmi zong an hmuhmi si ah khan cuai vun thlai ṭhan duhmi tete zong siah nang na siaherhmi a dal hnihnak bantukin na vun i kenmi vun kan ruah ṭhan ding in siavan nangmah caan ka vun pek ṭhan. Ka lawm. On thei kho ko lo maw? A fiang a fiang kan theih ko. Okay. Ka lawm nai kan fapa te hlasak mi kha lungleng ngai te si. Mah kha hla te kha kan favorite ngai cio si le Laitlang lei a vun kan ngeihter ngai ngai. Ka lawm. Chim ding hi pakhat pahnih te cu ka nei pah nain bei a biapi deuhmi ti ka ruahmi pakhat tete ka van chim ṭhan lai i. 1987 ah hin Kawl cozah le Kachin KIA karlak leadership i chawnkhiatnak Reverend Cabuai Zum nih a rak tuah i a cauk te hi may Christian peacemaking ti khi si le mah hi hi a cauk zong a ṭial le tlawmpal te van langhter kan Kawlram kong he pehtlai in atu kan dirhmun ah hin zeitindah kan kal awk si hnga ti khi vun fiang kho deuh hnga maw tiah. Sayagyi Sabawi Zum nih hin Jimmy Carter te hna lei pehtlaihnak tiang khi a rak tuah khawh i tampi a rak tuah i sihmanhsehlaw hika i Baptist lei hruaitu pawl he Burma Peace Committee an rak tuah i chonhkhenhnak KIA cu 62 in 1962 in Tawhlan Year Liberation a tuahmi an si caah anmah nih anmah hmangin dialogue biaruahnak cozah karlak le hriamtlai karlak khan an rak tuah i pakhat te langhter ka duhmi nih a si ti si ahcun international i NGO vialte nih sponsorship an rak pek. British a si zongah Canada lei si zongah kanmah US lei zong si zong ka ram kip NGO vialte nih sponsorship an pek cun international biaknak leaders tampi Khrihfabu tampi nih a rianṭuannak ah tampi peace process khi kalter ding khi an rak timh. I a tawinak cun UN zong tel ṭung lo, zeizong zong tel ṭung lo in third party nih dialogue, political dialogue phisinnak kha an rak zuammi kha si. Sinain a poimi pakhat te a cangmi um zeidah um ti si ahcun 1993 ah hin si. 1993 he international bawmhnak zong kha rak cat dih. A ruang cu Manaplo kha an rak ṭhuat ṭhiamṭhiam, dialogue an tuah bu ah khan cun Kachin KIA le atu i ethnic group arms group karlak ah dialogue i tuahnak ah hin i theihthiam dih khawhnak a rak um khawh dih lo ruangah ma cu te cu chim ka duhmi cu si. Mah ruangah hin a rak fail ti hi a catial ning a tuahtu pa nih a tialmi kha a si tikah khin tuzan zongah mipi sinah chim ka duhmi zei a si ti si ahcun example a ṭha ngai tiah ka ruah caah a si. A dang zong tampi um ko nain hihi hmunkhat te ah conflict um loin i raldohnak um loin hriamtlai vialte hna nih hmunkhat te i kan um hnu lawnglawng ah hin international community nih hin i tel ding a si. Tam deuh cu an kan bawmhnak ding kha kha a si. Ram pakhat a luatnak hnga ding le a chuah khawhnak hnga ding caah. Mah kha kha US i foreign policy zong ah hin voi tampi Rwanda zong ah kan hmuhmi cu mah hihi anmah le anmah an i rem lo caah ethnic conflict in a chuakmi si sawh a si. International nih kan i tel awk si lo timi thian i chehnak lei kha tampi a rak um bal. I kha kha example lawng si ko seh law tawinak tein. I atu ah hin tunai ah tlawmpal te zong nan vun chim pah cangmi kha hi kanmah karlak ah i theihthiam lonak le hriamtlai karlak vialte zong ah theihthiam lonak zeidang zeidang a um ah khan cun kan i tinhmi dothlennak hi a nuar kho ti hi kan i fian ah a ṭha ti ka ruah. Cun vawleicung i kan aupinak zong ah khin Kawlram mi nih kan aupinak zong ah khin khalo khan a rak si kho lo. Cucaah atu ah nangmah keimah timi pakhat hmanh um hlah seh ti kha ka duhmi ka si. I Pharaoh zong nih disunity a rak hman bal. I hmunkhat te hriamtlai vialte hi lungrual tein kan kal ti cu a hau te ka ruah. Atu zong ah nan theih ko lai. Israel le Hezbollah Hezbollah an i tuk tik zong ah an top leader pawl kha zei kan ti lai saupi experience nei mi si ca ca kha hna kha hlo hmasa kan tim hna. Ne cu bantukin kan thiamnak cio kha kan i bawmh cio i khat le khat lei nangmah keimah ka thiam deuh timi kha si loin hmun khat te ah tu hi kan kan i fun lo ahcun kan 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 hmai ah kan kal kho lai lo ti kha kei ka thinlung ah um tawnmi cu si. Cucaah cun kan Lairam i ummi si zongah Kawlram hriamtlai vialte an si zongah 1928 ah hin vawleicung level in thil a kalmi pakhat zeidah um ti si ahcun US le ram zeimawzat ram 11 hrawng nih an rak chuahpimi cu collective security ti si. Collective security timi cu US zong nih hin cu lio ahcun UN te hna le zeidang sin i i tel loin anmah US bank pawl hmang in vawlei ah hin thlennak tampi an rak tuah khawh ko. Asinain himnak vawleicung ah hin ram pakhat i kan himnak zong hi zapi kan i tel lo ahcun a ngah lo timi philosophy hi an rak kalpi cang. Le mah cucu a kal lengmang atu i UN te hna a chuahnak a si. UN lawng hmanh si rih lo. Third party international in mah bantuk le aa telmi tampi an um. A tawinak te kei chim dingmi cu hmunkhat te ṭanṭi dingmi kha pakhat a si. Pahnihnak cu vawlei cungah ummi NGO vialte le Khrihfabu vialte le vei vialte zong hi a cawlmi bu vialte zong hi hmunkhat te kan kal cu a hau. Global coalition an ti. Hmunkhat te kan kal lo ahcun kan tha hmunkhat te kan fut lo ahcun kan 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 i fun lo ahcun atu Arab bual vialte a thlennak khi mah si. Kanmah zong hi atu ah hin kan herh tuk ko rua tiah ka thinlung a um peng. Ṭio kawl ti ṭio ṭapo ti kawl hlan cu ka duh lo ngai. A dang le ro roi khati i vun cawlcangh timi khi atu ahcun Hakha CDF nih teinak a hmuhmi zong kan dihlak kan hmuhmi si. CNF nih a hmuh zong kan dihlak hmuhmi si ti kha kan i fiang ko bu ah khin hei chim ka hei duhmi kha si le. Cun nanmah nih nan hmuhmi teinak kan atu ah kan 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 nau hna ral an tukmi hna nih an hmuhnak hi kan dihlak kan hmuhmi teinak a si ko. Mah chungah cun hi luatnak kha a ra te dingmi ka si. Hi ka zawn ah hin tlawmpal te fiang deuh vun chim ka duhmi zin si si ahcun ral a tu lomi hna a biapi ngaingaimi atu international law zong cu tampi kan thei lo nain kan relmi ni khat te khi chim ve hmanh lai. A um tu ning cun non combatant timi ral a tu lomi hna nih kan i ruahchanmi luatnak le human right kha a ping i a kal lonak kha ding caah ral a tumi hna nih khan tlamtling tein an dirhmun kha an lak khawh kha a biapi ngaingai i hei phundang ka chim si ahcun kanmah ral a tu lomi zong hi kam khat in ṭuanvo kan nei ve ko ti hi thil dik thil hmaan a chuahnak hnga ding caah constitution te hna le thil pahnih lawng kan focus dingmi cu human right le democracy, inculcating democracy a si. Cu pahnih cu nihin ni ah hin vawleicung thlennak ah a chunglei in dothlennak kan tuah bu ah a policy in a diplomacy in kalpi a haumi thil kha mipi zong nih kan i fian a hau i kei kaa tel lo timi khi a rak ngah lo. Kan dihlak kha ṭuanvo kan nei ko. Hi dothlennak caah hin nunnak a pemi hna kha biatem deuh, an rethei deuh. Sinain nang zong na luat lo, keimah zong ka luat lo, kan dihlak in kan luat lo. Kan ram le kan miphun a luat hlan chung paoh cu kan dihlak in kan luat lo ti kha tlawmpal te mah cu te cu siaherhmi te kha ka vun com ta le dangdang ka caan kan nei le kan chim ṭhan ti lai. Siseh a ṭha a ṭha tak se mah te kha zeitilah an lung ah kan lung ah mipi lungthin cungah um cio lai tiah keimah pumpak zong nih ka zumh i na vun chuahpi he na vun chuahpi tinak cha cun mipi nih vun theih ṭhan ding rimai bantuk na vun chim chihmi cung khan keimah pumpak zong ka vun lawm ngai e. Mah he pehtlai khan vun hal chih vun i hal lalaw ko selaw tahchunhnak kan hnulei zongah CBC USA civis ko rua ka ti. Vei zong nih Reverend Dr. Reverend vei zong nih kha a vun chim i Hre Kio zong nih chim pastor te zong hi a herh ahcun kan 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 dir lo ko lai ti kha a vun chimmi kha fawi cun kha kha tahchun ah atu ah kan Kawlram pumpi cu NUG tang kan ti nain NUG tang i ummi khi tahchun ah CNA lila zong khi a fawinak chim ahcun Anohtain sitṭhan ah kan ti ko lai cu. Khan mah kha hruaitu an si ko defense lei vei lei khan cun. Asinain mah tang i ummi mah chung ummi lila hmanh kha vun i hmuh thiam lonak tete tahchun ah atu ah Chinland Council Pinak khin a dang khi kan rak um rih ṭhan hui cu ti. Chinland Council chung minung kha cu Chinland Council nih khan a va tawlrel cang ko caah a fawinak Chinland Council kha cu aa rem cang va ti ko seh aa rem ti Chinland Council chung ummi bu hlei sarih kan ti lai cu kha kha cu a va um cang va ti usila tahchunhnak ah kan Chinram kha ka hei lak ko i kha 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 Chinland Council pin kha a dang tete zong kha vun um tikah hihi bantuk pawl he tahchunhnak kan Chin huat in vun chim ko sila aho nih khin dah biatak tein zeiti pung zeiti lei hoih in dah bia i ruahnak maw asilo sia zein ti lai ceihmai ṭin ah biaruahnak kan ti ko le cu aho nih khin ṭuanvo kan lak piak hna selaw cu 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 a tlamtling ko deuh lai tiah nangmah pumpak nih ruahnak bantuk ti mipi zong nih vun theih chih awk ah ṭha ko rua ti ka ruat i ma cucu pawl tete cu vun peh chih awk ṭha hnga ma ma cu te cu nangmah pumpak na lung i ummi third party UN nih cun a kan tlangtlak ding khi cu a hlat ngai tiah kei nih cun ka ruat i Third party bantuk in tahchunhnak ah zei bantuk nih dah tahchunhnak ah CBC, CBC USA silole that that country ummi vialte pastor vialte nih maw hei ti bantuk hna in a vun i dawh deuh lomi aa rem deuh lo i ruahmi pawl hi vun i chimchawnh ding ah khin a ṭha lai maw silo zei bantuk nih dah an kan rem khawh hnga Ti te kha ruahnak na vun peh chih awk ah a ṭha ma ṭhat ahcun ka vun sawm ṭhan ko ah. Vei cu kan theihmi taktak cu a um lo na khan pakhat te kan caah example ṭha a si ko tiah ka ruahmi pakhat. Atu i South Africa khi anmah Cairo theologian pawl nih Khrihfabu dirhmun kha fiang tein an fianter i an theology kha an dirhmun kha an fianter tikah cu cungin atu i Nelson Mandela te pawl nih khin uh, luatnak an rak tuah. Cu luatnak an tuah lio ah cun an rak hmanmi hi a biapi ngai tiah ka ruah. I kha lio ah paper ka ṭialmi zong ah khan Lai holh sau ngai ka ṭialmi page 18 um i a hnulei ah khan ka ṭialmi a um. I zeidah si ti si ahcun khi Nelson Mandela nih hin hi dothlen lio i hriamtlai pawl vialte hi hmunkhat te i a kal dingmi state army bantuk in fel tein an funnak a um lo ahcun hi South Africa Liberation a si hnu ah hin terrorist an i cang dih lai ti. Le cucaah cun cu ni a tlang kawm komi cu anmah lila nih Khrihfabu leaders pawl nih an ram ah a dikmi constitution chuahnak ding le human right a chuah khawhnak ding caah khan a chunglei in an tlangtlak hna. An i tel zeimawzat cu. I asinain mipi nih an neihmi right a tlai khotu dingmi constitution a chuahnak hnga ding caah tuan deuh i ka chimmi inculcate democracy and human right timi kha mah kha pahnih kha a chunglen an rak kalpi. Khakha um hau atu i Lairam i ṭuanvo neitu kha cu aho nanmah nih nan theih deuh lai aho dah ṭha lai timi kha cu Chinland Council si zong Chinland government si zong a zei ke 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 kha kha detail ke ka ka chim duhmi si lo i asinain kan kanmah kan Lairam dirhmun cun a kan hruaitu pakhat kha a um hau cun state pakhat kha a um hau constitution a ṭhami kha a um hau i federal kan si zongah mah kha level chungah khan luh ding kha i hriamtlai vialte le kan ti lai political party vialte zong nih mah kha kha kan goal kha a si awk si hna. Cun international level kan chim si ahcun international level cun the World Jews Council khi a ngai ti si ahcun global in ummi Jews dihlak nih an ram i peace and justice umnak ding ca an kalpi le i kha pinah atu ah ram pakhat cu ram pakhat international community nih recognize tuah nga hna ding cun NUG si zongah atu ah Min Aung Hlaing si zongah atu ah khin hohmanh nih recognize mi an si lo i asinain recognize nih an i cu an i zuam veve hei ti ko si lo i ka hei chim duhmi cu pakhat khat cozah pakhat a chuah khawhnak hnga ding ahcun tunai ka chim lengmang UN ah revolution UN liberation kha a hau i tahchunhnak kan chim si ahcun 2000 a hnu bik ah a cangmi 2011 ah Libya ti ko sala Libya Gaddafi le Libya nih Gaddafi nih a mipi bak kha thah ve hna tikah UN resolution a no fly zone timi hi zapi nih hin kan fiang ma fiang lo cu ka thei lo. A no fly zone timi cu khi cunglei in ralkap nih sorry, uktu nih a mipi cungah bomb thlak le vanlawng hi ti thah le beite pawl a um tikah mah kha protect nak kakuainak ding ca le mipi sualnak nei lomi khamnak hnga ding caah khan khakha A no fly zone timi UN 1973 hi an pass mi si. UN nih neihmi. Le mah khakha tahchunhnak ah Libya an tuah tikah hin multinational coalition an tuah. NATO nih tha tein a tanglei in troop in an ven ve, a cunglei in vanlawng kahnak vialte kha an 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 kan ti lai an phiat dih kan ti ko lai cu fawinak cun UN troop ti mu. I kha chung khan mipi atu bantuk i inn lo kanghnak te lai cunglei vanlawng tlaknak vialte kha an khamh tawinak cun i a donghnak ah Gaddafi zong international court ah taza cuai ding ah an kal an phakpi khawh. Le kha vialte kha zei effort dah zei in dah rak ti si ahcun dihlak i fonhnak kha si. Ram kha ramkip nih an kan hmuhnak ah khan kanmah kan dirhmun te kha khi kan Lairam i cozah si zongah atu Kawlram i NUG a si zongah US foreign policy ah hin an trust mi an hand over khawhmi cozah umter kha a si. Cucu khakha lo in zeitik hmanh a Reagan chan in cang. Reagan chan in khakha lo in fakpin thukpi an i tel kho lo. Cucaah cun okay, a chim ding kha va um pah len ko na khan hei chim a tawinak cun a fiannak hnga ding caah cun kanmah lei kap kha kan Kawl ram lei kap kha kan dirhmun kha fehfuan hrimhrim kha a hau i conflict a um lo kha biapi ngai i atu nai chim lengmang mi collective security timi kha atu ah okay MNDA an si zongah a dangdang si zongah AA si zongah a dang si zongah aho paoh nih kan lung a fian dingmi hi kanmah lawng ṭapu ṭapu ṭapo in a ngah lo caah atu ah hin zeitluk hmanh in ral tei selaw international nih an kan bawmh i luatnak tling an kan tuahpinak hnga ding caah cun collective security timi kan dihlak in federal a si zongah independent ke zei kan ti lai atu an kan zoh ko mi cu hmunkhat ah vawlei Kawlram i ummi vialte hi hmunkhat ah ke an fun kho lai ma fun kho lo ti kha an kan zoh mi si tu lio he le cu cun kha chungah khan kanmah Laimi te zong kha kanmah le kan state dirhmun te khan kha te kan i fun khawhnak kha cu a um ko ahcun a ṭha bik si ko lai ti kha keimah i ka hei ruah ning mu. Hmm. Si ṭha tu zong cu a si khawh chung cu vun kalpi cuahmah cu si. CC cu vun um CC vun um hnu ah tikhan a min vun chim thluahmah kha ka vun uar tuk lo caah lem ah kan nih Rungtlang au thawng an si caah khan e kha bantuk te zong ah tu ka vun chimmi mipi zong nih an vun ngaih ṭheo lai cun a taktak tiah ramleng ummi hi cu kan vun chim khi si ram chung lei ah hmurka le awka kan nei lem lo. E an ei dingmi le an herhmi an hriamhrai ti dah lo khi cu kanmah nih khin rak tuah u, rak ṭhu, rak dir u ti awk khi an rak ti khawh cio hna ka zum lem lo. E minung pakhat ma pahnih e an ruahmi kha an rak kalpi maw kha ti bantuk khan si ṭheo lai ti CC chung i aa tel lomi zong te keimah ka hei ruah e i funtom hi cu na vun chim bantuk khan ramdang bawmhnak le ramdang nih vun zomh awk ding zong ah khan a tom tuhlut i ummi pakhat felte a ṭhu dirmi kha cu an zoh ding i zumh awk tlak deuh a si ti kha cu an vun kan ruah hrim lai ti kha fiang tein na vun chim cang kan i lawm i zeizong ah tu kan caan kal i nannih lei hi pakua hrawnghrang si men le dah ka ti center times lo ma cu Pahra pahra aw pahra si vai ah caan zong cu vun kal pah cuahmah i puzung a tawi tein caan ka vun pe ta lai i na ngei tim na ngei chap ti lai ma vun chim chap ding. Mah vial kha a si ko lai. Lalpa ka lawm. Okay, siseh. Phuket updating na vun ngei chap ti maw? Um, rih lo. Okay. Updating um chap ti lo te. Okay, kan pukem nang ma kha minute panga ruk hrawng ca ca ka vun pe than ta e. na siaherhmi vun kan chim ta law vun kan ruah ta law mipi zong vun kan sawmpi ta law. Siseh, puzung kha a vun chim ding si ko nain zeidik a vun relrem ti lo ma si zeidik. Puzung nangmah kha vun chim ko hen. Caan ka vun in hoih keimah nih. Kei hi si vei ah chim awk hlah. Tun ah khan ka vun chim pah dih cang ko i vei ah atu bantuk i tlangau le biachim hi cu tampi kha an theih lengmang cang ko i mah balte cu tlangau tik le kan au hnawhchan bik hi zeidah biachim thiam ruang le theih hmuh theih tam ruang le theih deuh le fim deuh ruang ah khan si hrimhrim lo si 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 loin atu bantuk hi a lamkip in thazaang chuah khawh cio ding le thar vun i chuah ṭhan ding kha mipi nih biatak deuh tein tu dothlennak hin zeitindah thazaang kan chuah lai? A bik in tlang kan au tikah kan ni ruahchan bikmi cu phaisa kha chuak seh ti kha si ko i tuzaan caan zong ah hin ka kan rak chim lengmang cang bantukin tutan kan dothlennak hi hnulei kiar ta awk a ṭha a ṭhami si hrim hrim lo. Cucaah cun dothlennak zalonnak hmuh ding ahcun a lakka in zeihmanh hmuh khawhmi a si ve lo caah kanmah lei in cun kan nihlawh kan chawva zong dih ve ko lai. Kan nunnak zong a liam ve ko lai. A phunphun in temhinnak zong kan tuar hrimhrim ka a hau ve. A lak hrimhrim in khan khuazei ram hmanh nih luatnak an hmuhnak ding ah zalonnak an hmuhnak ah khan a lak in zaangdam te le thaba lo te le thi lonak um loin tuar innak um loin an hmuhnak kha khuazei ram hmanh ah a um lo. Cu bantukin kannih miphun zong nih luatnak kan hmuhnak ding ahhin tampi nih nunnak zong a thong in a sawm in thong sawm in kan liam cang ko. Cu lakah fanu dawtdawt fapa dawtdawt hna zong cu kan sian lo mi hna kan fanu kan fapa le vialte hna nih nunnak tampi an pek i kutke tling loin mit, hnar cu vialte zong cu tling ti loin chambau in nihin ni ah a pemi hna hi vun ruah tikah hin tutan kan dothlennak hi zeiti hmanh in tei lo ding kha a si kho hrimhrim lo ti kha zapi te nih hin fak deuh in hacang rial in kan vun ruah ding kha tuzaan ah hin hun in sawm hna kha kan duhmi si ko. A ruang cu tuan ka chim cang bantukin mah thi ah mi zeidah pawi, mi thi ah mah zeidah pawi ti bantuk i rak chim tawnmi kha bantuk hna lungthin hna kha tu tan bantuk ah hin kan ngaih sual ahcun khakha tuan deuh i ka chimmi sal lungput ka timi kha mah zawn lawng aa ruat i mah lei lawng aa huimi si lo kha tutan kan dothlennak ah cun a biapi taktak. Laimi kan sinak kan tuar innak vialte kha nan theih dih kan theih dihmi si. Cu vialte cu nihin ni ah chanthar kan fanu kan fapa hna nih an vun hmuh ve tik le an vun theih ve tikah a ra ṭhan lai dingmi a ra lai dingmi kan techin kan fapar chan ah zalong tein rak nung ve hna sehlaw duhdim tein rak nung ve hna sehlaw ti kha atu kan fale hna nih an vun hmuh khawh tikah nunnak pek thi lo nun lo bakin an hun cawlmi hi nihin ni nangmah le keimah a thi deng cangmi thlan tlang ah a um cangmi nang le kei cu thaizing kip tu tu hnu kum hra kum 20 maw thih cu a hammi kan si lo na tein aa naihmi thihnak he aa naihmi kan si. Atu ah kan fale tete duhdim te hmanh in kan ram ah siseh, ramdang zongah siseh zalong tein um kho ko ding khi tampi an um ve ko lai. Nangmah le keimah bantukin US ram zongah ram hnih ram nak zongah anmah zalonnak ding caah cun duhdim in nun khawhnak anmah pumpak caah cun tampi khi nihin ni ah nunnak pek in nunnak thap in a dirmi hna fanu fapa hna khi a kal kho um kho an si ve ko dakaw. Kan khua le kan ram le kan miphun luatnak ding caah dakaw an te chin fapar chan tiang ca khi an nih cu an hun ruah tikah nihin ni ah vulei an nun chung te ah an zat saling te duh an nung saling te an i hman saling te nuamhnak caan an pek saling te ah khin nihin ni ah ramtang ah harsatnak vialte a phunphun tuar in an nunnak an hman tikah hin nihin ni ah nang le kei kum 40 kum 50 kum 60 a si cangmi hna nih hika zawn in kan tuah khawh awk hi kan i theih awk a si ko lo maw? Kan fanu kan fapa vialte hna zong nihin ni ah cun nikhat hnu nikhat in kaa lawmhmi cu nihin ni ah US ram chung i mino hna zong hi kan duh ning in an rak cawl lo, kan duh ning in zeihmanh khua an ruat kho lo kan rak ti. Sihmanhsehlaw nihin ni ah cun kan fanu le kan fapa hna zong an hmurka in a chuakmi an bia ngaih tikah le pumpak in CBC USA mino hruainak in Lairam zongah an va tlung hna. Lairam sining an va hmu. Khua le ram sining an va hmu. Tulio kan dothlennak a ruang bik thil sining vialte an va hmuh tikah atu hi biatak tein US ram chung zongah hin mino biatak tein an hun cawl, an hun cang ti ka hmuh tikah hin ka tha a tho chinchin keimah zong kaa lawm taktak. Kan fanu kan fapa hna zong nanmah ṭhiṭhi tete nanmah hawile nanmah tluk in aa nuam kho dingmi hna kha bantuk dirhmun in nan va hmuh ko mi hna kha he tiah hun cawl u. Nihin ni ah mino hi biatak tein US ram chungah hin hun cawl ve hmanh usih hun cawl hun biatak deuh tein hun cawl u law nu le pa vialte kan hun cawl ve lai i cutin kan dihlak tein kan hun ṭan ahhin cun kan hramthawk lio i hi ral kan rak doh lio i phaisa kan rak hmuh ning lungthin ruahnak nih zeitluk in a tei kan rak duh ning kan lung a rak i rual ning kan lung a rak i nget ning hna khua le peng le tlang in seh hawi le kom in Khrihfabu in seh kha bantuk khan khanak thawng khan atu hi a dir kho dirhmun ah kan vun kal cuahmah lio a si i cucu nihin ni ah Pathian sin zongah he tiah thla an cammi ka hmuh tikah hin kaa lunghmuih khun. Nihin ni ah hika hin kanmah Louisville zongah nizan nilini khan ram le miphun ca bak ah rawl ul in tu hi thaizing hi a dih ding si i he tiah biakinn khat in thla an cam cuahmah ko. Cu bantukin kan rak ti khawhnak zaw cio ah thla a cammi nih he tiah thla an rak cam i Pathian nih hin luatnak a kan pek ko lai, thla kan cam i teinak kan hmu ko lai timi lawnglawng hi a za hrimhrim lo. Pathian nih hin kan tuahmi cung le kan ṭuanmi cung le kan kawlmi cung tu khin Pathian nih teinak zong a kan pek i luatnak zong a kan pek i thlawknak zong a kan pek i duhdim te nunnak zong kha kanmah in kan ṭuanmi cung lila tu khan Bawipa tu nih hin tlamtlinnak he a kan pek tawnmi si caah thlacammi nih he tiah an cam ko lai. A ṭuanmi nih he tiah ṭuan ve rih ko hna usih law cun kan mipi zong nih atu a ka chim bantukin mino he upa he tutan kan dothlennak ah kir awk kan ṭhat ti lo caah atu hi kan dongh dengmang kan tei dengmang ni cho kan chuah dengmang lio si caah hin cho chuah lai po po ah hin cun a har khun ko. Sinain hun chuah bak i a tlang i hun i dinh khi cu thliher tha tha he a phun phun in Tho kan hun chuah tikah khin cun damnak, daihnak, hnangamnak thazaang khi a tlung tawn i cu bantukin atu kan dothlennak zong hi tho kan chuak dengmang te cang i tho kan chuahnak ding ahcun zaanghlei kan hun chuah i kan hun i hnek cio hna a hau ti kha kan mipi vialte le kan mino vialte zong hika te hin hun in cah hna ka duhmi si. Cu vial cu si ko seh law tuzaan caan ah hika zawn ah caan caan pek tein caan hmangmi nan dihlak zong Bawipa tu nih thluachuahnak nan rianṭuannak cio in pe ko hna si tete kha hika te hin lawmhnak le a donghnak ah hun chim ka duhmi siseh law tampi ka lawm. Siseh, Puzung kan i lawm tuk. E, vaya Siavan nangmah dal thum na kan ti lai ma na siaherhmi kha hi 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 kan ram sining ah aa rem bik ko rua ti na vun timi chim ding tampi um ti kha na vun chim ah khan tunai i na vun chimmi hmanh kha vun pur taktak va si lo vun chim thluahmah si lo vai ah a ngaih nuam dingmi lawngte a si nain keimah tu nih khan vun in hal dan kha ka vun thiam deuh lo i Atu ah cun pastor te nan si nan duh ning zong in zeiti vun chim dih awk zong kha ṭha lomi zong um kho men i zei si zong ah dal thumnak bantukin le tlangkawm bantuk phun in te nangmah nih na vun in vun kan ruah ṭhan ding ka vun sawm ṭhan. Ka lawm tuk ko. Ve caan zong sau cang le nan hmai zong kan khap pah hna lo. Tuan deuh ah kan chim bantuk khan Pathian nih minung tel loin Barak zong kha luatnak a pe lo i Israel miphun zong kha luatnak a pe lo i hmai ah va kal law va tu tuah a ti i luatnak a pek timi kan kan i chirchanhmi Baibal ca te kha ka chim duhmi a um i zeidah a si ti si ahcun a donghnak cu Pathian bia ngeitu si ti kha ka chim mi te kha a si. Tutan ah hin vawleicung level ah hin a dikmi hi a lang zungzal. E, a sungmi kan lo tawn. Sinain Hitler chan ah a cangmi kha November ah ṭha tein court an nei i war crime a tuahmi vialte tazacuai a si ko. Cun so, kanmah Asia zongah Tokyo ah cu ṭhiamṭhiam a si. Cun Yugoslavia a si, cun Rwanda a si. International nih vawleicung i minung a dik lo i kan thihmi le an kan thah nawnmi le zeizong vialte hi a donghnak ah a phi a chuak zungzal. Cucu a hmu dihtu cu Pathian a si. Cu Pathian nih cun a dikmi hi a chuahter ṭhan sal ko i caan karlak ah vawleicung level in cawlcanghnak ah kum thum a rauh chel, kum li a zoh chel, kum nga a rauh chel. Caan caan ah cun kan ti lai, kum 50 hna a rau ko. Sihmanhsehlaw a dikmi hi cu Pathian hi minung kan tuan bia rian a ṭuan ko. Pathian nih hin a donghnak ah cun minung luatnak hi a tuah ko ti hi keimah i ka thinlung chungah a ummi si. Cucaah cun tutan ah biaruahnak zong ah hin van chim ka duhmi cu kan a sungmi kan si bal lo. Thil dik the truth aa aupimi hna zeitik hmanh kan sung bal lo. Bawi Jesuh Khrih zong a sung bal lo. Pilate nih hal awk a thei lo i what is the truth zeidah a dikmi cu si a ti tikah amah kha a donghnak ahcun ai fiang ko. A donghnak ahcun oh keimah zong nih sual ka pe lo. Amah a chia thleidannak a conscience kha Pathian nih bia chim ṭhan lengmang i donghnak ahcun a hrial kho lo kan ti ko lai cu a hmaanmi kha hrial kho hlei lo. Cucaah cun tutan i thil a cangmi kan miphun le kan ram nih a tuar inmi hi ṭha te ruah a si khan cun kan thih cuahmah bu zongah kan sung bal lo. Kan ṭah cuahmah bu zongah kan sung bal lo. Phaisa a tlamtlin lo zongah kan sung bal lo. America ram ah vawleicung thlennak ah an hman aa cangmi civil rights movement si. Civil rights movement cu a donghnak lei ahcun thongtlak thongtla ding an hung tlawm i tawinak lawng chim ko le thongtla ding minung an hung pha zo ti lo. Atu ah Laimi nih phaisa kan tho kho ti lo hei ti bantuk phun mungsan le kan tele kan tha chia deuh cang hlah maw ti bantuk i kan ruah bantuk khan an kan an tha rak der tuk lio caan zong ah khan Pathian nih rian a ṭuanmi an tuanbia pawl cauk kan rel khawh tawk ah hin a ummi cu Pathian Thlarau Thianghlim kha rian a ṭuan. Cu Pathian nih cun luatnak an pek hna ti kha anmah nih an ṭialmi a si. Anmah miphun an theologian vialte nih an ṭialmi a si le hi ram America ram i a luat i vawleicung dihlak nih fuh dingmi ram i ai sernak zong hi Bawipa Thlarau Thianghlim rianṭuannak a si. Dr. King nih kum 400 chung zong a kan hruai khotu cu Pathian Thlarau a si caah ziah lam kan ṭim ahcun kan lung a dongh lai a rak ti bantukin kannih zong tutiang hi 1962 61 in tutiang he kan nung ve peng ko lo zong kan thlo tlang zong kan kai ca zong kan cawng vawleicung dihlak zong kan phan ramkip zong kan phan. Ka hei chim duhmi cu Pathian nih atu tiang hmanh lam a kan hruai cang ahcun ziah a dongh tiang cu a kan hruai lai lo cu. Ziah a dongh tiang cun kan fale thisen cu a lakah cun luan lai. A dongh tiang cun Bawipa nih cun ṭuanvo a la hnga lo maw? Hi tiang hmanh lam a kan hruai cang. Zei kan ti lai? Hriamnam zeihmanh nei loin mihrut bang kum 50 kum 60 kha tang i hnuai cikcek bu hmanh ah zei kan ti lai, atu ah cun kan lu kan tun khawh cangmi kha Pathian nih a dongh tiang hruai lo kan um hnga maw ti kha tuzan ah hin kan van ruah ṭhan i Pathian cu kan tuanbia rian a ṭuan cuahmah ko. Laimi kan sining te ah hin Bawipa hi tuan deuh ka chim bantukin Pathian cu kan sining khuache le aa tel sawsawh a kong si lo. Kanmah he a tuar ing ve, kanmah he a mitthli tla ve, vailam cungah a nunnak a pek, a sining dihlak a kan pek, a sining dihlak he a kan hrawm i nihin ni ah kan mitthli tlaknak zong hi a kan theithiam kho bikmi cu amah a si ṭhiamṭhiam i cucaah Pathian nih hin dong tiang hi kan tuanbia hi lam a kan hruai piak ko lai ti kha tuzan ah hin sawm kan duhmi hna si le Pathian cu a nungmi Pathian a si, thihnak hmanh a tei a tho ṭhanmi Pathian a si, a donghnak bia neitu Pathian a si caah cu Pathian nih cun kan miphun zong hi hmai ah khuaruahhar in lam a hruai peng ko lai ti hi zum ko hna sih. Zei bantuk dirhmun kan dir zongah cu Pathian nih cun lam a kan hmuhsak ṭhan lai i tuan deuh ah ka bia Baibal caah ka van khoh hrammi Baibal ka van lak hrammi kha a um bal lomi chung le a si bal lo ning cang lo le system aa tuaimi chungin Pathian nih Barak kha luatnak a pek i Israel mi kha teinak a pek hna bantukin vawleicung ka dang dang kan zoh tik zongah hin a um bal lomi lei chung zong in Pathian hi rian a ṭuan kho. Pathian hi effective in thil a ti kho ko. Cucaah cun atu ah kan chambaunak le kan thachiatnak te zong um sual ko lai minung kan si caah kan thiam lomi zong tampi um lai tuan ka chim bantukin sihmanhsehlaw a biapi mi tu cu kan tuahmi chungah Bawipa ai tel ma tel lo. Bawipa ai tel ko ahcun a ngah ko cu ta. Pathian nih pe a kan umpi fom cu. A kan umpi le pe atu ah kan fa kan nau le hna nih nan cawlcanghnak a kal cuahmah ko cu teh. Kum thum renglo a kal cuahmah ko cu teh. Atu zong hi hmai ah nan kal kan kal kho ko lai ti hi tuzan ah hin sawm kan in duhmi hna si le kan mipi zong nih hin tuan deuh ah kan chim bantukin ram tampi kong example kan pe manh lai lo. Yugoslavia kum thum le cheu chungah US zong a cuantu si, EU zong a cuantu si, UN zong a cuantu si. Nihin ni Laimi kan thi lio zong han a cuantu chungkhar si lo ding pi tuk. A cuantu, a lang in a cuantu kan si ah khan cun, a lang in a cuantu Khrihfabu kan si ah khan cun hmai ah kan kal kho lo sual lai. Minung ting hnih a herh lo ah an thi bantukin a herh lomi kan nunnak tampi a liam sual ko hnga. Cucaah cun zei kan ti lai, a leng i a cuantu, khua cuantu bantuk si loin kan nun hi kan hrawm ahcun kan sin a kan hmuhter ṭhan ko lai ti kha donghnak bik ah van chim ka van duhmi si. A ṭhami cu Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Siavan kan i lawm tuk hringhran. Tuzan na chimmi hi detail deuh vun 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 chim thluahmah te ah a ṭha lai ti zong keimah pumpak nih ka ruah i na chimmi tlamtling a ṭha tuk. Hmunkhat te kan sining kan i hrawm kha a biapi. Kan sining kan i hrawm ahcun ai za cang ti lungdongh awk kha um lo. Kan sining cu sang caah khan sining in khan kal ṭi kha khawh kha sang i cun dot hnihnak ah rual lungrual tein hmunkhat te ah bu khat tein funtom kha a biapi. Cucu lawnglawng ah khan ramdang lei zong in international in bawmhnak a herhmi tete zong kha zumh awk tlakmi bu pakhat kan si ta hmasa hau ti bantuk tete hna na vun kan hrawmh chihmi le atu zong in na vun kan chimhmi kha thazaang taktak si. I atu kan vun chim bantukin khan kan pa le kan hruaitu le kan u le kan ralbawi le kan politician kan ti le cu kan Laimi politician zong nih atu na chimmi bia pawl hi vun ngai chih dih hna silo keimah duh hoi hna cun tampi zeingtilai i chapnak le ruahnak vun i lak chin khawhnak tete khi um hnga i a siamremh dan hoi hna zong khi fiang deuh chin khin kan i fiang an i fiang chin hnga ti zong khi keimah pumpak mah tluk tiang khan ka thinlung ah ka vun i fiang ngai ka vun in lawm tuk keimah pumpak zong timi te kha a vun chim ta dawk de Phuket a caan tawi ka vun in pe ṭhan ta lai Eh, siseh. Ah, donghnak bik ka chimmi vun siseh law kei he tawi tein minute pathum in reng nawn tein vun chim ka vun i zuam lai ka lung i ummi tutan ah tilim operation ah a nunnak pemi kan Lai ralṭha kan ralkap nan zate upatnak kan in pek hna. Cun nunnak a pemi chungkhar vialte nan ngaihchiatnak, nan mitthli tlaknak kan in ngaihchiatpi hna, kan in tuarpi hna timi te zong kha hika hmun hin vun chim ka duhmi si. E, Pathian nih kan caah a kan chiahpiakmi kan ram Kan kilven le kan ram kan thlen khawh a si si ahcun kan ngaihchiatnak le kan mitthli tlaknak hi a lak si hrimhrim te lai lo timi zong hi vun chim ka duh. Cu he pehtlai in mipi le cozah aa domi hi cu keimah ka hmuh ning ahcun cozah nih mipi tei timi cu a um kho bak lo. Cucaah cun kan lungdong hna hlah usih. Mipi nih cozah fate kan domi hi cu kan tei hrimhrim. Cozah minung tingkhat an si ahcun mipi tingnga kan si timi kha kan i fian hau. Mah nih cozah tingkhat kan doh i kan tei lo hin cun amah keimah ka hmuh ning. Cucaah cun lungdongh lei tu hi lak loin ṭantu hi la hna usih law tuante tu ah tei hna usih ti tu hi ka lungput deuh si kei cu. Atu atu lio ral an i tuknak zongah hitin kan hmuh tikah an chim an rel hi vialte kan hmuh tikah hin cozah pakhat an si ve ruangah vanlawng te hi hman awk an ngeih ruangah hin hi vanlawng te nih hin kan hram hi a vun kan chah tak lengmang i si. A dang cu kan tei bak mipi nih kan tei bak ko. Cu he pehtlai in kan ralkap zong an ral ṭha bak tei an duh tuk ruangah hin an ral ṭha bak i luling bak in an cang ve. Cucaah cun hi lio caan ah hin mipi hi luling bak in kan ṭan ve hau. Kan ṭan ahcun kan tei hrimhrim. Manabia keimah nih cun keimah nakin a hmu deuhmi lawng te nan si lai a kan zohmi hi Kachin Kayin an zapi tein Kayin Kaya pawl khi annih cu phaisa thaw hi an check bak in an rak zuh cia cang hna. Mah bantuk khin an i tuah. Lahkhah thoh tikah check in minung pakhat nih voikhat lahkhah thoh ah zakhat bak zuh si. Tu ruangah khin caan sau nawnpi zong an rak kal cang caah annih cu an i tinhmi khi an nganh bak ti lo. Hi tluk khin an tha rak ṭhawngmi si cang. I tu zongah chim ka duhmi cu khi bantuk khin atu kan paycheck cio bak khi zarh voikhat paycheck cio hi hmunkhat bak ah bank ah i rawn selaw ramdang ka chim lo mu US ummi Laimi hmunkhat ah paycheck pakhat cio hi voikhat ah i rawn selaw zeizat dah chuak lai ani nikhat a zarh khat bak hin zeizat dah chuak lai zeidah cawk khawh lai tuak hmanh u matin kum thum vun kal hmanh u cu law a tam tuk kan ngei le A tam tuk thil a tuah khawh hnga ding ti si ko. Mi tluk kan duh ahcun makhakha kan tuah ding zong si ko. Cun kan i zuam hrimhrim hi a hau ko. Cozah hi Kawl cozah nih mipi a kan teinak suallam um bak lo kei ka hmuh ning se makha. Ka hmuh ning bak si. Zei ruangah ting khat le ting nga tei phun si lo. Cucaah cun kan ṭan hi biapi bak mi ah ka chiahmi si ko. Kan ṭan cio, a lam kip in kan ṭan cio. Chaw he va he cun kan ngeihmi thil paoh in dothlennak hi kan tuah cio hau. Kan ti khawh tawk in thazaang siseh, nihlawh chawmpal siseh, kan ti khawh tawk kanmah le kan kan ṭanpi bak hna hau timi kha tu zan caan ah hin a donghnak bak ah vun chim ka duhmi si. Tu ah sia sia siavan nih a chimmi Khrihfabu vialte zong hi biatak tein ṭan kan lak deuh a hau. Tampi thazaang nan chuah ko nain a biapi bik Laimi kan i funtomnak cu Khrihfabu a si. Cucaah cun Khrihfabu he thawhbuar he a si tikah kaa hnih kaa thum in thawh a si peng tikah hin kan ca hin a har ngaingaimi thil ah a rak chuakmi si. Cucaah cun Khrihfabu hi biatak tein ṭan kan lak i Manabia Khrihfabu pakhat ah 200 300 kan um lonak hi a tlawmte. Hi vialte hi vun komh dih i biatak te ṭan kan lak ahcun ral tei lo ngah lo. Pathian hi kan lei ah a ṭang hrimhrim mi zong si fawn. Zei ruangah kan Pathian si. Pathian lo kan zum lo, kan Pathian si. Kan Pathian cu a kan ṭanpitu si. Thil kan tuahmi ah tlamtlinnak a kan petu si. Ya, kan i fian ko ṭung. Zei ruang ah dah Pathian cu kan biak? Kan biakmi cu a kan ṭanpitu si, a kan hruaitu si, a kan uktu si, thluachuah a kan petu si, kan nunnak thaw vialte ngeitu si. Kan i fiang dih. Ya, kan biakmi Pathian nih a kan ṭanpi lo ah mi zei nih dah a kan ṭanpi lai? Cucaah cun ṭang chin hna usih tuah ṭang chin hna usih. Ṭang chin hna usih law khuazei ralkap nih an i tinhmi paohpaoh hi thil ṭha an i tinh i tlamtling tein ral teinak an tuaktan ko a si si ahcun ṭang hna usih a kengkip in. Raltonak bak an i tim ko i timhtuahnak ṭha te an ngeih bak ko ahcun zuan hnawh cio ko hna usih. Mi zei paoh nih timi kha tuzan caan ah a donghnak ah ka chim khawhmi si selaw zeikhom paoh siseh thazaang zor lei kam hi cu panh bak in panh hlah usih. A ṭhangcho lei hmanh ah hin Laimi Kawlram pumpuluk ah Laimi vei i cuanak zong si hlah seh Pathian tu nih kan ngaithiam seh a min thang bikmi raldonak zong phan usih a min thang bikmi thazaang phai thazaang zong chuah usih timi hi kei chim ka duh bakmi si. Cucaah cun tuzan caan ah a kan zohmi zong siseh thaizing kip tu nan zoh lai tik zongah ralring tein rak zoh u. Nan zoh tikah kan hau timi kha kan in sawm duh bikmi hna si. Tuzan caan ah keimah nih an zak ka hawile zong siseh kan zapi te kan duh bikmi cu kan ṭanrual i thazaang kan chuah hi kan zapi te kan duhmi si ko timi kha tuzan caan ah kei vun ka vun chim khawhmi si selaw tampi ka lawm Lalpi pa. Siseh Pukep kan i lawm. Kan caan ruah lo pin kan ka thaw cun ka hin siavang na cu na sum tuk i keimah duh na cun ceilak vun kan chim rih la ti ka duh nain a zei si zong ah nangmah khan na siarem ve lo ca khan si. Na hmailei zongah caan ṭha hna na kan pek khawh ti si cun na kan ṭhutpi ṭhan te lai i ka hin biatlang kum bantuk vun chim kan duhmi cu Siava nih vun chim dihmi pawl kha le Pu Zung siseh, Pu Kep siseh kan ṭhawn a hau, kan lung aa rual a hau, kan ṭanṭi a hau, ṭan lo awk ṭha lo, kan kir awk zong ṭha ti lo. Kan ṭanṭi i minung nih kan ṭenmi cungah Pathian nih thlawh a chuah lai teinak chung hrimhrim cu zei ruang dah kan luh le lo ti kha tuzaan i kan tlang e vun komh dih ahcun ma cu a si. Cucaah cun ṭan la rih ko hna sih, i zuam rih ko hna sih. Pathian nih cun Bawipa tingṭhi rak ka pauhter ti rawl ul in ni 30 thlacam zongah tingṭhi ca a kan pauhter lem lai lo. A ruang cu Pathian cu kan tuahsernak cungah thluachuah a duhmi Pathian a si ti kha kan i fian dih ciomi si caah khan kan ṭan a hau. Fang nga zong si ko seh, fang khat zong si ko seh, heh tiah kan si khawh chungin kan sining kan i hrawm hau timi ka uar tuk a siavan. Tuzaan na chimmi kan sining kha i hrawm bak a hau. Kan i hrawm dih a si kan cun ka ba za cang ka nei lo leiba he thong thong ka ngei ting ting ka ngei tiah vun ti len khi si hnga nain kan sining i hrawm ahcun kan ngeih lo bu zong in kan eimi kan ei ve bantukin an ei ve hau. An tuk lio ah an tuk an tukmi tlamtling khawhnak dingah tiah biatak tein kan ṭan a hau timi kha sining i hrawm kha a biapi taktakmi si. Pathian nih a kan ṭanpi hrim lai kan tei ko lai ti kha kan biatlang komh bantuk a si ca khan keimah pumpak zong thazaang tampi ka lai cun mipi zong nih nan rak lak ṭheo ti zumhnak kan nei. Atu ni ah hin kan Laitlang te ko ko hi cu laknak ding technology kan nei dih cang planning strategy kan nei dih cang. Atu kan herhmi cu tangka bak kan herh mak kha mah ruang khan close door kan timi kha si kan ngeih dih a tling te kan nei dih strategy zong plan planning zong technology zong tling te kan nei dih cang. Zeiti hmanh a hrelh kho ti lomi khi si. Cucaah cun close door khi rak kan sawm hmanh u cun a cheu kha capuai man kan in lak hna i a kan pe duh bak lomi zong nan um. A ruang cu zeipi zeipi hlapa chuak lo zong nan ruah si men lai. E, research tha tein tuah dih cang si. Technology kan nei, strategy kan nei, plan kan nei dih. Cucaah cun kan nan kan nan a leng hi ka zawn hin chim awk ṭha lo a ṭhat lo ca khan kan sawm hmanh u cun kan in rat hnawh hna lai tiah appointment kan in lam hna ṭha tein rak kan cohlang te u law hi kan ral hi kan tei bak lai Laitlang na na cu a vai a herh ahcun khi ka zawn vai tiang e le sei tiang ka ti lai cu ka ka tiang khi kan va kal lai khi vanlawng zuang kho lo ding tiang zong kha tuah khawh nak ding khi strategy le technology kan neih dih cang tangka te kan herh ca si thil result nak zong kan neih a hmunhma zong kan theih dih cang ma kha te kha mipi nih tuzan i a hlei in thazaang vun i lak chin ding ah khan ka vun duh i tu zong vun vun i chawh leh cuahmah si Seattle ah tu hi North America kan kan team pawl an kal cuahmah lio cun Dallas zong khan thaizing an ran fuh te hna lai appointment lak cia si ka ti bantuk khan khua kan ruah piak hrimhrim te ko a rau hrimhrim lo timi te kha a donghnak cun teinak petu nawlngeitu cu Pathian a si timi tu kha cu zapi nih kan i fianmi tuzan zongah siavan zong nih a vun chim chihmi a si ca khan kan tei hrimhrim ko lai. Minung tu nih kan i zuam a hau. Kan i zuamnak khan Pathian nih aa phuang lai i teinak chung kan lut lai timi te kha kan biatlang komh bantuk ah zeiti-lai a cin chung zeiti-lai biatlang ka vun komh duhmi si siavan kan nih Rungtlang au thawng he tuan deuh ka vun chim lo a donghnak le hin thla kan cam tawn ti kha ka vun chim lo i zeizong ah hram thok khan a kan campiak cang i asinain kan campiak ṭhiamṭhiam ko. Reverend pakhat ka hin tuzan a kan ṭhutpi mi sa khan atu lio cu tilim operation a kal cuahmah e nunnak liam mi zong an um fak in aa thliam mi zong an um zei zong ah Pathian sin nang min a thiam ning tu dothlennak kong ah siseh mipi ramchung ramleng kan ca a ṭha bik na ti ning khan thla kan campiak lo cun kan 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 tlang aunak kan ngol ti hna lai. Siseh thla kan cam hna lai. Bawipa nungmi kan Pathian, kan tonmi thil vialte hna hi nangmah in na hmuh dih i tuzan caan zongah kan u kan nau hna he hmunkhat te ah Bawipa bia kan i ruah kho le nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak law a hlei in Bawipa atu ah operation ah kal cuahmah mi hna kan fa kan nau le hna zong Bawipa nunnak nangmah nih veng hna law thluachuah kan pekpiak hna law damnak ṭhawnnak kan pekpiak hna law Bawipa ṭuanvo neitu vialte zong nangmah nih fimnak chap hna nangmah nih an thil ti khawhnak chap hna law a ṭha bik in Bawipa an cawlcanghnak ah hin Bawipa i chuahsualnak a tlawm nakhnga Bawipa nangmah nih kan bawm hram ko. Nangmah nih cu hlan vialte zong na kan umpi. Bawipa nangmah na va umpi rih hna law thluachuah za pe hna law Bawipa nangmah nih mit hmu loin na thlarau thiang he kilveng ko hna. A hlei Bawipa a zuar ingtu innchungkhar vialte le a kan liamtakmi hna le kut ke tlamtling loin Bawipa a tuar ingmi kan fale vialte Bawipa nangmah sinah thla kan campiak hna nang nih zaangfah hna law Bawipa nangmah nih va hnem hna nangmah nih bawm hna nangmah nih thluachuahnak pe ṭhan hna law Bawipa ngaihchiami lungkuaimi innchungkhar vialte zong Bawipa an caah hika hmun tein thla kan cam. Nangmah nih na dawtnak na vel chungah an nunnak sullam an hmuh ṭhan lengmang khawh nakhnga nang nih kan bawm hram law Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. Nangmah nih na dawtnak na vel hi an cung an i bang tlanter hram ko. Tuzan caan tawite chung Bawipa kan aunak zong hi nangmah nih thluachuahnak pe law hika kan dawtmi kan naule hna zong nih an cawlcanghnak tete zongah Bawipa nangmah nih khua awng pemhter hna. Kan miphun caah kan ram luatnak caah nangmah nih an hmurka an leidang an thinlung nangmah nih hmang ko hna. Tuzan caan Bawipa nangmah na kan tlanhmi caan ṭha na kan pekmi cung kan i lawm. Kan dihlak nangmah nih thluachuahnak kan pe law a hlei in kan Lairam ah a ummi kan u kan nau vialte hna nangmah nih thluachuahnak pe hram ko hna. Khamtu Bawipa Khrih nang Bawi chan thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Siseh aw Si kan i lawm tuk ee. A kan zohtu vialte ramchung ramleng kan i lawm. Zarhpi zan kan i tong ṭhan te hna lai. Okay. Tavan kan i lawm tak na mit Eh, siseh seh. tak.